Creando, reinventando, bibando. Tipo di tapaboka. Nos ta distinguí tres tipo di tapaboka ora ta trata Covid 19, e tapaboka médiko, e tapaboka reusabel di paña i e tapaboka médiko kirúrgiko. E tapaboka médiko kirúrgiko ta únikamente pa e profeshonal den kuido so usa. Si nos bai usa esakinan, nos ta kontribuí na skarsidat di e tapaboka médiko kirúrgiko, Cual por nifica cu nos sector di cuido no por haci nan trabou di un manera safe pa nan y e pashent. Pues, Gobierno di Corsou ta recomenda pa usa e tapaboca medico of e tapaboca reusabel. Tapaboca medico. Por reconoce e tapaboca medico na e material cu ta manera papel y mayoria bia colo blauw. E tapaboca medico ta facil pa usa, pero solamente pa un cantidad limita di ora. Asina e tapaboca medico mustra shushi of e bira humedo, mester tir'é afó den coy shushi y bisti un nobo. Corda laba man prome y despues di bisti kita e tapaboca. Purba di no mishi cu e tapaboca una bes e ta na bo cara. Tapaboca reusabel. E tapaboca reusabel ta traha di tela di paña. Bo por kumpra unu òf bo mes por traha bo tapaboka di paña. Un bon tapaboka reusabel ta konsistí di por lo ménos dos tipo di tela i den mayoria kaso e parti paden ta di katuna i e parti pafó ta un otro tela, por ehèmpel, spandex. Mesun reglanan di higiena ta konta pa un tapaboka di paña tambe. Asina e ta mustra sushi òf e bira húmedo, mester cambi'é pa un otro. Den e caso aki, bo no ta tir'é afó, pero bo ta laba e tapaboca di tela usando awa y habon. No usa químico fuerte manera cloro ni tampoco awa cayente pa laba e tapaboca reusabel. Esakinan por kibra tehido di e tela y e ora e tapaboca por permiti partículanan chikí pasa, destruyendo su funcion como barera. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka médiko òf un tapaboka reusabel di paña. Evitá kontagio di Covid 19 tantu pa bo mes pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Kiko ta nifiká un resultado negativo? Esaki ta un indikashon ku na momentu ku bo a hasi e tèst no a detektá e vírus di korona serka bo. A tèst bo pa motibu ku bo tin síntoma? Probablemente bo síntomanan no ta okashoná dor di e vírus di korona. Nos ta konsehá bo pa tuma kontakto ku bo dòkter di kas. E lo evaluá huntu ku bo kon pa sigui. A tèst bo pasobra bo tabata den kontakto ku un persona ku ta positivo? Ta importante pa bo keda den karentena te ku djeskuater dia despues di e último kontakto ku e persona ku a tèst positivo. E tèst ta djis un refleho di un momentu. E resultado ta nifiká ku na e momentunan aki no a detektá e vírus den bo kurpa, pero e chèns ta eksistí ku ainda bo por bira malu. Bo por tèst positivo te ku 14 dia despues di e último kontakto ku bo tabata tin ku e persona infektá. Dor di keda den karentena, bo ta yuda protehá esnan rondó di bo. Karentena ta nifiká keda kas. Tene distansia for di e personanan ku ta biba den e mesun kas ku bo. No bai trabou, skol òf tienda. Traha for di kas òf sigui lès online si ta posibel. Laga un otro persona hasi kompra pa boso i laga esaki den balkon di boso kas. No por risibí bishita. No por sinta kome huntu ku esnan bibá den mesun kas ku bo. No drumi huntu ku otro persona. Si akaso bo desaroyá síntoma den e 14 dianan ku bo ta den karentena, mèldu esaki mesora telefónikamente serka bo dòkter di kas. Bo a tèst positivo. Esaki ta nifiká ku bo ta infektá ku e vírus di corona. Tambe e ta nifiká ku bo por kontagiá otro hendenan ku e vírus asta si bo mes no tin síntoma. Pa e motibu aki ta importante pa bo drenta isolashon mesora. Isolashon ta nifiká keda kas. Evitá kontakto físiko ku otronan. Si akaso bo ta biba den kas huntu ku mas hende, keda den un kamber separá. Drumi i kome bo so. Esnan ku ta biba huntu ku bo mester laga bo kuminda na porta di bo kamber. No por risibí bishita. No por bai trabou, skol, tienda, botika, etc. Un famia òf amistat mester hasi kompra pa bo i laga esaki riba bo balkon. Kiko sí por? Bo tin mag di sinta den balkon òf kana den kurá bo so. Si bo ta sinti bo kurpa sufisientemente bon, bo por traha òf sigui bo lèsnan di skol for di kas. Keda den kontakto ku bo sernan kerí via telefòn òf yama ku vidio. Dor di keda den isolashon, bo ta yuda protehá esnan rònt di bo pa nan tambe no bira malu. Si bo ta sinti bo kurpa malu òf bo tin mester di remedi, tuma kontakto telefóniko ku bo dòkter di kas. Bo dòkter di kas ta esun ku ta keda vigilá i monitòr bo estado di salú. Tuma nota ku durashon di bo isolashon no por keda determiná adelantá. Hendenan di mesun kas ku bo. Tin chèns ku esnan ku ta biba den mesun kas ku bo a pega kaba ku e vírus. Pa prevení ku nan por pega otronan ku e vírus, nan mester bai den karentena. Esaki ta nifiká keda kas. No bai trabou, skol òf tienda. Traha for di kas òf sigui lèsnan virtual si por. Un otro persona mester hasi kompra pa boso hogar i laga esaki den balkon di boso kas. Boso no por risibí bishita. Boso no por kome huntu. Boso no por drumi huntu. Asta si esnan ku ta biba ku bo no tin síntoma, nan tambe mester bai den karentena. Nan por a keda kontagiá pa e vírus promé ku nan a sinti kualke síntoma. Kiko ta bai sosodé awor? GGD ta tuma kontakto ku bo pa duna bo mas informashon i kontestá kualke pregunta. Si akaso GGD no yama denter di tres dia, por nifiká ku nan no ta logra drenta den kontakto ku bo. Yama 93 45 pa mèldu esaki òf tuma kontakto ku bo dòkter di kas. Niun hende na mundu tabata prepará pa Covid. Laga nos ta bon kla ku otro. What if, plan A, plan B, plan C, di moda ku ora ku e menasa a yega den Reino Hulandes, nos tabata sa tambe pasobra nos a prepará p'e kaba, kiko nos ta tin ku pa hasi pa skakel. Nos ta sali ora aki den nòmber di Dios i pa nos hasi nos trabou. Nou, zo'n pandemie maakt het natuurlijk des te meer duidelijk dat je actuele wetgeving nodig hebt. Nos no ta sera ku smak. Konta mi efekto di Covid riba turismo. Ok. Di esaki mi mester pensa. Vooral enenan ku a ku ta perde trabou no. Un dia. No fin likides. Niun hende no ta sa precies bon what are we dealing with, no? Nos pensa prome ta un grip pero e ta otro. Anto ku ta bai e dianan aki? Ketu! Bo bai ku kaminda no. E momento a yega pa sera frontera y bo ta struggle hopi no cu bo mes. Let's do it to them before they do it to us. Ban. Nos tin un situashon hopi privilegiá na e momentunan aki, pero nos ke mantené. Pero nos mester bo yudansa. Nos a hasi tur huntu un sakrifisio pa por crush e curve ei. Pero si no tin seguridat bo mester ta prepará. Ta algo ku nunka amo pensa di mira, nunka mira na Kòrsou aki. For di 24 di febrüari Kòrsou ta bakunando su poblashon. A kuminsá ku e siudadanonan di 60 aña pariba. pa sigui despues pa esunnan di 18 bai ariba. Na e momentonan aki nos ta aproximando mas o menos 16 mil y pico hende vacuna caba. Nos tur ta consciente cu nos tin cu yega na un cantidad representativo pa esaki por duna nos e beneficionan cu nos ta buscando. Bon nochi y bon bini na e programa informativo aki cu Corsou ta vacuna. E programa aki ta specialmente pa duna informacion riba e proceso di vacunacion lugar na e momentonan aki, pero tambe pa nos scucha di bo, bo preguntanan cu ta biba cerca bo, bo in, bo sa, bo inquietudnan cu ta biba cerca bo. Hunto cu nos, y permiti mi introduci nan, nos tin señora Lydia Regina, Regina, cu ta boticaria y ta forma parti tambe di e grupo di trayecto di vacunacion. Tambe nos tin Dr. Jerry Semper, cu ta e medico finalmente responsabel pa e trayecto di vacunacion, pero tambe nos tin Dr. Ashley Deutsch, cu ta inmunologo y tambe ta forma parti di e, laga nos yama e body aki, cu ta encarga su mes cu e vacunamento di nos comunidad. Tambe nos tin hunto cu nos, anto introduci cu sumo placer, mi colega pa nochi, conocido jornalista, Melissa Hayer. E tambe ta esun cu ta modera e sesion aki completamente. Prome cu nos sigui, lagami, prome cu nos cuminsa, lagami bisa prome di ki forma bo por comunica cu nos. Bo por yama na e number 5 24 14 14 y nan bo ta haya un di nos coleganan cu ta tuma bo yamada y bo por papia e pregunta cu bo tin, duna e pregunta cu bo tin y nan lo zorg manda den texto pa mi akinan y nos ta presenta na e panelistanan. Tambe bo por haci bo pregunta pa via di nos pagina di Facebook, Gobierno di Corsou, tanto riba e Facebook chat como bou di e video cu ta pasando, cu bo ta mirando awor cu broadcast live cu nos ta haciendo. Pero tambe bo por manda un mensahe di texto na nos plataforma di WhatsApp 564 0440. Y tambe mi ta ricibi akinan. Por ultimo, mi kier bay pasa palabra pa Melissa, pero hopi ta corda, tambe bo por haci pregunta pa via di nos pagina di web oficial cu ta www.gobierno.cw/pregunta. Y asina cuminsa e ora ey. Melissa, por fabor. Egbert, danki. Di mi parti tambe, bon nochi. Y bon bini na e nochi di informacion aki. Mi ta cuminsa cu mesora Figueroa den su introduccion a bisa cu nos tin cu yega na un cantidad pa nos bisa cu nos tin nos ta proteha. Kiko ta e cifra magico cu nos ta bay pep den cu e asunto di vacunacion? Si, pa yega na herd immunity, 120 mil hende ta e target cu nos mester yega pa yega herd immunity, cu ta mas o menos 80 pa 85% di nos poblacion. Ok, den e target aki cu tin, bo ta pone tambe tin un target ki dia lo ke yega? Ayera, esey un bon contesta. No, naturalmente, nos ke yega prome cu orkaan seizoen, di con pasobra como hermana isla di islanan caribeño di Hulanda, nos tin un responsabilidad, manera ruman grandi, manera minister a bisa, pa cuida otro, vooral si catastrofe dal aden. Anto nos mester ta bon pa por yuda. Dus nos ta purba di ta cla den juni, pa mas tarda. Tin diferente, tambe mesora pa nos drenta den materia, pasobra nos ta aki pa tin hende tin inquietud, tin cierto informacion cu net nan falta, pa nan por caba tuma decision, pa nan sea decidi cu nan ta vacuna of no. Tin un diferente voice message ta coriendo rond awor aki, cu ta papiando di investigacion, casi den exterior, cu ta mustra cu e vacuna ta hopi peligroso. Y cu no mester tum'e. Anto ta indica, por ehempel, cu e vacuna no ta un vacuna, sino un terapia genetico experimental, cu lo haci daño mas grandi cu COVID mes na bo salud. Ta berdad of no berdad? No, no ta berdad. Ok. E vacuna, no? E por cambia DNA? No, e no por cambia DNA, pasobra e vacuna mes y e virus mes ta consisti di un otro informacion genetico, cu ta yama RNA. Y RNA cu DNA no ta compatibel cu otro. Kiermen e informacion e ora drenta den bo curpa e no ta bay den bo mes informacion genetico na ningun manera. Si mi por añadi, mRNA di e vacuna ta bay den un parti di bo cel caminda e DNA no ta mes. Den naturalesa, e proceso di DNA pa mRNA ta un proceso natural cu ta pasa tur ora. Di DNA, mRNA ta nace. Mesun cos cu for di candela ta bin huma, ta un one-way direction. Di huma bo no por traha candela. Mesun kos, akinan e mRNA no ta bai den bo DNA, e no por ni yega kaminda e ta te p'e kambi'é. Ok, pero kiko si e bakuna ta afektá? Na mi splika kiko e ta afektá, pasobra un par di kos masha bon mes. Su intenshon ta pa traha antikuerpo, antibody, pa protegé nos kontra e vírus di SARS-CoV-2 ku ta kousa e malesa di covid 19. Dus, e palabra afektá no ta un bon ponensia na su lugá. Kiko e ta indusí? E ta indusí inmunidat pa protegé nos naturalmente riba kontra kontra e vírus maligno aki. Ok, bo a papia di indusí mi inmunidat. Si mi kurpa por produsié, dikon mi kurpa, ki ta pone ku mi kurpa mes no por indusí inmunidat aki kontra di e vírus? Wak, laga nos bai bek e ora ei, pasobra un bakuna ta simulá un infekshon. Es desir, lokual nos ta hasi ku un bakuna ta simulá. Ta p'esei, ora bo simul'é, bo ta haña e resistensia, bo ta krea e resistensia den bo kurpa, pero bo no ta bira malu. Esei ta lokual un bakuna ta hasi. I asta ta asina ku e ta prepará bo asta mas mihó ainda pa na momento ku ora bo topa e viro mes, bo kurpa ya ta prepará pa reakshoná kontra e viro. Kende un bakuna, laga nos bolbe bai bèk, ta un sistema kompletamente natural di yuda bo kurpa. E no ta un remedi. Lokual e ta hasi, e ta indusí bo resistensia natural. Ke men ora e bakuna ei ta kla, sali ta sali fo'i bo kurpa. Lokual ta keda den bo kurpa no ta nada otro, pasobra e bakuna mes ta disparsé despues di dos dia. Lokual bo ta keda kuné ta bo resistensia natural. Anto e resistensia natural ei ta perfekto. Oke, ke men di ora ku mi e tur loke nan ku ta trae bakuna ei ta sali fo'i mi kurpa, nada no ta keda den mi kurpa? Nada no ta keda, pasobra e RNA ei ta wòrdu kibrá inmediatamente i e parti di vèt di e viro, òf e parti di vèt kaminda e pida den ei ta den, tambe ta wòrdu eliminá. Ke men no ta sobra nada nada mas despues di un par di dia. Ke men mi no ta preokupá riba e asuntu ei. No, si mi si mi por elaborá, bo pregunta ta dikon mi no por laga mi kurpa mes traha e resistensha. E mRNA ei bo ta bai hañ'é den bo kurpa o sea den bakuna òf bo ta hañ'é ku e vírus. Bo ta por bisa mRNA? Kiko ta mRNA? Oké. Ta e recept digital. E bakuna tin un recept digital. Bo sa manera recept di yambo? Un pida papel ku ta splika bo kiko bo tin ku hasi pa yega na yambo. Mi a splika koe un par di bia. Esaki ta splika nos kurpa kiko e kushina di nos sèl, kiko e fòrnu tin ku hasi, ki ingrediente e tin ku pone huntu pa yega na e antikuerponan kontra e proteinanan maligno di e vírus. Dus e recept digital aki bo ta hañ'é òf su so den e bakuna òf bo ta hañ'é presentá kompletamente huntu ku e vírus. Ora e vírus, anto akinan e ta bira interesante, ora bo hañ'é kompletamente ku e vírus, un vírus pa e sobreviví e mester drenta bo sèl, multipliká, anto despues su su offspring, su yunan ta sali rementando e sèl, kabando ku e sèl. Den e kaso aki e sèlnan alveolus, ta un par di sèl chikito asina den bo pulmon. Nèt nan bo mester pa tuma oksígeno. E bakuna no ta hasi esei. E ta distra bo antikuerpo sin daña nada. E vírus sí ta daña algu. Wak hospital. Beademing. Esei nos tur por komprendé. Ta algu tangibel ku nos por mira. Ok. Bo bo a bisa, bo sta splika mi ka, bo splika kaba ku e no ta laga nada keda den kurpa, ku e proseso realmente kasi bo por konsidera natural. Sin embargo, Mi tin un amiga ku pareha yòn, Lisa ku Peter, anto e ta pensa 60 aña pasá masha fásil pa sali na estado. Awendia e kos no ta bai asina, tin yen kos ku no ta tangibel ku ta para den kaminda. E tumando e bakuna aki, sea e e ta afektá e proseso di reprodukshon ei, tantu si ke hòmber ku si ke muhé, e le por laga algu atras ku por influensi'é pa e no sosodé? No. No, laga mi, laga mi elaborá. No, no bende nan na na kas. No, nos ta supos di kontestá ku sí òf no, anto despues elaborá. Anto e antwoord ta no, pero wak, e kurpo humano ta e mashin di resiklahe di mas perfekto den den tur kos. Mi ke men di ta ta e human body ta recycle kos manera e so por. Tur e ingredientenan, e bakuna ta konsistí di 11 ingrediente. Bo tin e mRNA, e resèpt digital ku ta bai hasi e parti, e ta dura un par di ora pa hasi su trabou. Despues e ta garna. No ta por nada nos tin ku tene na men 70 grado. E sobrá ingredientenan huntu. Lokual nos kurpa por usa, pasobra tin diferente sorti salu den e bakuna. E ta recycle huzele, kibra nan na mochi, e otro ta sali wòrdu neutralisá dor di bo igra, anto despues sali huntu ku bo orina. Pues, e bakuna mester algun ora pa e hasi su trabou, anto tin sèlnan spesialisá pa memorisá kiko nan tin ku hasi si bo haña covid. Pues, nò, e bakuna no tin efekto riba bo sistema reproduktivo, es mas, no tin niun indikashon teorétikamente tambe ku esaki ta posibel, si bo ta komprendé kon e kos aki ta bai. Ta mesun kos ku e resèpt di yambo ya. Si e resèpt riba su mes no por ta e problema. Mi kier a añadí algu mas asina, pasobra den práktika tambe nos ta mirando esei, ku e no tin efekto, pasobra nan ta registrando ya, por ehèmpel na Merka, mas ku kuarenta mion hende ku a haña bakuna. I e sifranan reproduktivo di henter e grupo di kuarenta mion hende no ta otro for di kualke ku nan tin na Merka awor aki. Ke men, den práktika asta, banda di e parti teorétiko, ta mustra bo ku e tin niun efekto riba esei. Anto pa mi kompartí ku tur hende ku ta sigui nos, e joke interno ta ta pasobra mi a bisa e panelistanan por fabor kontestá ku sí i no. Ya e ta mas kla pa tur hende ku ta mira nos riba e pregunta. Anto ku no ta keda duda, bisa bon, ke el a bisa, ke ta ke men. Anto ta p'esei e no i e sí nan lo salí asina kategóriko. Un pregunta anto ku ta un hopi, un punto ku ta hopi di diskushon, dikon mi por bira malu apesar ku mi a tuma e bakuna? Bon, tin diferente motibu pa esei por tuma lugá. E promé ta ku por ta bo tabata infektá kaba, pasobra un, nos tin ku realisá ku un bakuna no ta traha inmediatamente. Ke men na momento ku bo haña, laga nos bisa, e e promé spuit, ta tarda dieskuater dia pa bo sistema di defensa ta kla pa aktua. Ke men si den e dieskuater dianan ei bo a wòrdu infektá, ta p'esei bo mester keda protehá bo mes, bo ta bira malu. Esei ta pa e promé. E di dos spuit ta traha un tiki mas efektivo, esei ta tuma shete dia eigentlik. Ke men si den e temporada di e shete dia di despues di e promé spuit bo no A Bo no ta bo ba topa e viro, bo por bira malu. Banda di esei, niun dje bakunanan aki no ta duna un protekshon di 100%. Nos sa ku esun di Pfizer ku nos tin awor aki, bou di parti teorétiko ta duna bo un protekshon di 95%, den práktika e ta 93%, pero si bo ta den e 5% ei, bo por bira malu. Ke men e no ta un kobertura 100%, pero Di sero pa shen, di sero pa 95 ta hopi hopi bon si. Curiosidad, dicon nan yu no ta yega shen? Kico ta e detaye cu ta pone cu e no ta shen? Bon, e detaye ta cu nos no tin algo, nos no por traha algo perfecto. Bo sistema di defensa ta traha di tal manera cu e ta trata di protege bo, pero tin cierto hende cu bo sistema di defensa no ta suficientemente bon pa acapara e viro. Tin sierto hende ku tin sierto malesa ku ta hasi nan sistema di defensa mas swak, nan tambe e bakuna no ta traha 100% kuné, por ehèmpel. Ke mende ora si bo kohe esei, anto si bo kohe shen hende i 95 hende ta protegí, un bakuna laga nos pone otro. Organisashon Mundial di Salud ta bisa bo ku ora bo tin un bakuna ku ta protegé bo pa 70%, ya bo tin un bakuna super bon. Awel, imaginá bo e 70% ei pa 95 i nos ta bai inti kima leu, pasobra si bo yega bo herd immunity, ke men bo yega sufisiente hende den bo komunidat ku ta protehá, esunnan ku no a bakuná òf esunnan ku ta swak ta wòrdu protehá outomátikamente. Ke men esei ta p'esei ta hopi importante pa nos bakuná mas tantu hende posibel. Riba bo pregunta dikon si mi tuma e bakuna mi por bira malu tòg? Na nos kuminsá realisá kiko ta e intenshon di e bakuna. E intenshon di e bakuna no ta solamente, idealiter sí, pero den práktika solamente pa bo no bira malu. Hende ku ta bakuná ku bira malu, echo ta ku e investigashonnan a mustra den Pfizer en BioNTech su investigashon di 44.000 hende, Esta esunnan ka bira malu, no a drenta hospital, sero a drenta hospital i sero a fayesé. Dus esta si bo bira malu mes, si bo ta bakuná, e malesa e ora ei sí ta pasa bo djis manera un grip, un verkoud, laga bo riba pia pa bo sigui hasi bo kosnan di tur dia. Promé ku mi bai pa kualke otro pregunta, mi sa kua di boso por splika pa mi un bia mas, herd immunity, kiko ta? Bon, herd immunity ta un manera ku bo ta protegé bo komunidat. Ke men un viro por keda reprodusí den un komunidat pasobra tin hende ku no ta protehá. Esei ta pasando awor aki. Pero ora bo haña sufisiente hende den un komunidat ku ta protehá, e viro no por reprodusí su mes. Pasobra asta Si tin un òf dos hende ku no a bakuná òf no ta protehá, e viro no por eksistí pasobra un viro úniko kos ku e ta hasi ta reprodusí su mes. Anto ora e dal den diferente hende ku e no por infektá, na sierto momento e ta disparsé pasobra e no por keda reprodusí su mes. Melissa, na mi splika bo esaki. Imaginá bo un dambòrt. Nos tur konosé wiki dam. Anto bo tin 40 piesa di dam einan. 38 ta bakuná, anto links meimei ku rèks ariba tin un ku no ta bakuná. Ora e biro dal den kualke un ku ta bakuná no, pa e por sigui e mester e hende banda di esun ei mester no mester ta bakuná pa e por sigui eksistí. Ke mi for e dal den ami ku ta bakuná, bo ta banda di mi, Aki na el a dal, swek su enkel, kibra su garganta, el a keda te ei. En por sigui. Dus e dosnan, lokual Professor Duits ta splikando, e dosnan ku no ta bakuná, en ta yega haña chans nan. Anto esei ta herd immunity. E e e e e totalidat ta protegé e minoridat ku no ta bakuná. Anto pa nos yega einan ta e sifra mágiko ta 120 mil? Sí, 120 mil. Nos tin, pasobra kòrda bon, nos tin henter un grupo di 18 i ménos, pero idealiter nos ta bakuná 120 mil, anto kere mi ku nos lo ta hopi bon bezig. Ok. Nan ta puntra nan ki ora nos por bai bèk normal, un normal bèk, anto mi ta bai bèk ke tu bai, ta bisa mi mas e pregunta efe kuminsamentu, e target, e ta kontesta ke tu bai 120 mil. Korekto. Sigur, sigur. Korekto. Wak, investigashon a mustra na, anto correct me if I'm wrong, na Israel, awor ki nan a kabi pasa 60%, waarvan 91% di 70-plussers ta bakuná. Pero na 60% di e poblashon ya bo ta mira hospitalisashon a kuminsá baha ku 30%. Awor, ke esei lo nifiká si pa CMC awe? Esei lo ta nifiká ku nos tin 60 opname i no 90, which is not good, e no ta bon sufisiente. Dus nos tin ku sigui purba yega 85%, pero bo ta keda ku riesgo ku hopi hende ainda ta bira malu. Ta bai absoluto aantallen. Si bo tin 2% di 100 ta 2. 2% di 160 mil ta 3 mil. Dus ei nos tin ku keda kòrda. I si bo no kontené bon, e ta keda bin bèk, lokual nos ta yama brote. Bo ta keda haña brote ta bin bèk. I kada brote ku bin bèk ta eskalá. Un ehèmpel masha, masha bon tambe pa bo konsiderá ta Manaus na Brasil. Brasil a yega na sierto momento, e siudat ei ta un siudat ku mas ku 1 mion hende. Nan a yega na un kobertura di hende infektá, ku protehá 70%. E no tabata sufisiente. A haña brote, tur kos a desparesé atrobe. Ke men e kos ei, atrobe e 70% ku ta haltu kaba, no tabata sufisiente. Ke men manera nos ta bisa, nos mester por yega un kantidat hopi mas haltu. Ok. Papiando di vakuna, den notisia di aki ta AstraZeneca. Kiko falta AstraZeneca? Tambe si e simpel. Mi no lo bisa ku algu pasa AstraZeneca. Dor ku den siensia ora el a bini merkado e tabata tin su onderzoeken ku a mustra su efektividat. Ora nan a kuminsá bakuná, nan a mira ku tabata tin algun difikultatnan. Anto nan a hasi onderzoek pa wak si tabata tin un relashon, dus un kausale verband, pa wak si AstraZeneca di berdaderamente a kousa e tipo di efektonan. Anto te ainda no tin ningun evidensia ku ta demostrá ku di bèrdat e relashon ei ta dor di AstraZeneca. Anto ta p'esei bo por mira ku na Hulanda i den Europa nan a sigui gewoon vakunando ku AstraZeneca. Nan a sigui vakuná, pero si tin yen kaminda ku ta nan ta bezig, ta bisando AstraZeneca no. Kiko esei ta paranoia, prekoushon, No, no, no. òf nan no ta komprondiendo ke ta? No, wak, mi ke pa professor Duits bai den detaye, pero un kos nos tin ku kòrda, e basics promé. E bloedstolselnan, e propnan di sanger ku a forma, kiko e pregunta mester ta? E pregunta mester ta, esaki a bini pa motibu di AstraZeneca òf el a pasa despues ku bo a bakuná ku AstraZeneca? Bo a haña aksidente pasó bo a bai pela òf bo a haña aksidente despues ku bo a pela? Esei ta e pregunta. Anto tin investigashonnan andando ku ta mustra ku esei no ta e geval, pero professor Duits por bai mas den detaye. Bon, ja, lokual mi ke bisa, añadiendo na lokual Dr. Semper a bisa, lokual nos ta hasi ku kada remedi òf kada vakuna, e ta drenta den, ora e subi merkado, e nan kos no a kaba. Ta nifiká ku bo mester keda opservá si tin algun kosnan ku ta pasando ku na mon di papia bo mester hasi un un análisis mas riba dje. Esei a pasa ku AstraZeneca. Nan a ripará seka sierto hende sierto komplikashonnan ku e sanger tabata koha, nan a bai analis'é i no tin ningun diferensia entre e kantidat di hende ku a haña e komplikashon ei ku hendenan ku no a wòrdu bakuná. Ku Pfizer, si nos tur ta kòrda, a pasa meskos. Tabata tin un komplikashon na Noruega kaminda algun hende di edat haltu a fayesé. Lokual bo ta hasi komo organisashon responsabel i komo institutonan di di análisis, bo ta para e kos eventjes pa siguridat, analis'é. Ora bo kaba e analis'é, yega na bo konklushon i sigui. E sistema no ta algu straño, pero ta komprendibel ku ora bo ta den ansha bo ta kere ku e kos ta asina, pero ta algu komun i koriente Ku organisashonnan regulatorio na sierto momento ora un remedi sali, nan ta keda opserv'é, si algu pasa ta bisa, ey, laga nos analis'é un tiki mas mihó, e ta bon, nos ta sigui. I esei ta ku AstraZeneca awor aki tambe. Esei ta tur remedi tambe. Sí. Esei ta ku tur remedi ta sosodé. Manera na Hulanda bo tin instituto di Larab i semper bo por semper meld bijwerkingen. Anto si nan mira ku tin un kantidat di persona Ku sierto kehonan, dus e bijwerkingen, nan ta bai wak si bèrdat e ta un bijwerking ku ta dor di e remedi mes òf nò. Dus kiko a pasa ku AstraZeneca no ta nada diferente. Anto manera Ashley a bisa ku e ta gewoon un farmacovigilantie hasta despues ku el a bin riba merkado pa preokashon, anto e ta un manera di safety tambe. Nos por mir'el ku hepa nos mester ta kontentu ku tin hendenan ku ta monitor ku tur kos ta vigilá. Dus kualke kos chikitu nan Tin e watch riba nos ku hepa, laga nos ban wak. I ta p'esei tur ta tin e stop. Laga nos ban wak si bèrdat tin un relashon. Ora a indiká no tabata tin un relashon, oké, na gun duna un grondlicht. I esei ta pasa ku kualke remedi ku nos ta bebe diariamente. Ta nèt loke mi kier bai bisa. Paso loke bo ta tende hopi be den pueblo tin manera un konspirashon entre kompanianan di remedi ku sientífikonan. No lubida ku sientífiko ku dòkternan, nan mama ku nan tata tambe ta bakuná. Nos tambe ke sa ku e remedi òf e bakuna ta safe. Dus mir'é komo un bendishon ku tin sientífikonan i institutonan independiente di e kompanianan ku obviamente ta hasi loke nan ta hasi. Nan ta hasi dos kos bon, nan ta traha remedi i nan ta traha ganashi. Tin mag, nan ta trape. Pero p'esei Bo tin nos i institutonan independiente ku tambe tin ku usa e remedi ku nos ta ban skrutiná tur kos. I kada be ku nos para un dje proseso nei ta pa safety di nos tur. Mes nos ku nos ta riba e tema, nos tin ku haña bakuna di Hulanda. Na kuminsamentu inisialmente el a bisa ku nos ta haña Pfizer anto ku nos lo haña Moderna. Den e rei ei AstraZeneca tambe ta un posibilidat ku nos lo haña fe Hulanda anto awor ki finalmente mesora a bisa Kua nos ta bai keda haña? Te na e momentu aki nos haña notisia ku ta Pfizer nos ta bai haña. Ke men nos ta keda haña Pfizer so? Te na e momentunan aki ta Pfizer ta esun ku nos ta nada di Moderna. Ok. Konta mi un tiki awor di e proseso di bakunashon mes ku ta kanando aki na Kòrsou. Kon kon e ta kanando? Ta ta tin hende bo a topa hende ku a ku a reakshoná ku alergia riba e bakuna? Kiko ta tin partikular? Bon, na mi kuminsá na bisa ku e ta kana zeta. Esei ta na promé lugá. E organisashon, ken ku a bai bakuná por mira ku esunnan ku ta traha nan ta hopi motivá. Nos tin tur safety check i prekoushon in place. Ora bo kabi bakuná bo ta sinta diesinku minüt serka nos pa nos opservá bo. Tin no un, dos dòkter ta bezig ta wak si tur kos ta bon. Di e kasi 16.000 hendenan nos a registrá mas o ménos dies òf ta 11 kaso di alergia leve, di kua tres òf kuater ku un tablèt. El a pasa, tur hende a bai kas mesora ora e proseso alérgiko a start. E no a bira muchu mas pió ku loke nos a wak i maksimal 30 minüt despues hendenan ta den nan outo. Loke e motibu ku ègt nos ta sinta einan ta pa e posibilidat di e alergia di un di e ingredientenan di Pfizer-BioNTech. Ku ta? PEG, polyethylene glycol. Nos a menshoné asina tantu ku mi deseo ta na final di e karera ki 160 mil hende por bisa polyethylene glycol sin hik. Ta un ingrediente ku mas o ménos un den shen mil hende ta alérgiko p'e. Dje severo ei ku e por kousa un reakshon anafiláktiko, ku ta un reakshon hopi peligroso. Ki ta e reakshon anifiláktiko? Ei mi ke yega. Sí. Bo tin un. Bo tin alergia, reakshon alergia, pero bo tine on steroids manera nos ta bisa tambe. E ta asina fuerte ku ta baha bo preshon, sera bo sistema di pulmon, anto ku denter di un ora sin tratamentu bo por fayesé. Pero ta hopi alentador pa sa ku si e tratamentu kuminsá mesora, 100% di tur hende ta sobreviví. Anto ku mi ke men mesora denter di algun minüt. P'esei tin dos dòkter ta kana wak bo konstant observá bo 15 minüt. Ora, bueno, ke men di ora si mi ta un hende ku tin, mi ta alergis pa e. PEG. E e komponente ei, na momento ku mi tuma e bakuna ei dentro di dos minüt mi kuminsá. Dentro di 15 minüt. Dentro di sinku minüt mi ta kuminsá mustra señal. E ta bai hopi lihe. Anto denter di e minüt ei e tratamentu ta saká bo afó. Kòrda ku na Kòrsou, a base di e stadístika, si nos tin mala suerte nos lo mira dos hende. Dos. Anto te ainda nos no a mira niun. Anto e stadístika, Professor Duijs por splika bo ta un kos masha Masha kurioso. Bo por mira sero den un mion, pero den e siguiente mion bo ta mira dies. Asina simpel e stadistika por traha. Anto nos por sali di porta dilanti ku nos ta mira niun, pero echo ta ku nos ke pa tur hende, nos ta pidi boso bin bakuná, pero nos ke pa bosan konfia i komprendé ku asta si bo ta un dje dos hende nei, nada no ta pasa bo pasobra tin dos dòkter riba vloer. Interesante pa sa tambe ku nos ta equipped den CEOS awoki pa atendé kuater di e pashènt nei pareu. Dus imaginá bo, nos tin asina tantu mala suerte ku kuater hende, toevallig, e chans ta nul koma nada, hañ'é, tur kuater lo sobreviví. Te ku awor aki den e tambe den e sifranan atrobe, nos ta bolbe bai bèk, nos ta papia over di siensia, nos ta papia over di, laga nos bisa, eksperimentonan, pero ora bo wak sifra mes den tur e paisnan ku a kuminsá bakuná awor aki, no tin ningun reportahe di e paisnan registrá di hendenan ku a fayesé dor di wòrdu bakuná. Nor di anafilaxis tampoko. Importante pa mi kòrda no. Polyethyleenglycol bo tine den make-up, den baby wipes, ku masha hopi zetpil. Dus e no wak e e ingrediente ki mane algu mágiko peligroso djis pasobra dos hende na Kòrsou kisas ta alérgiko p'e. E ta un ingrediente ku nos ta usa den hopi produkto diario, ta un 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 ingrediente ku pa tene sierto komponentenan huntu. That's it. Anto E no ta un monster. Bo ta kere agrega algu? Sí, ayadiendo riba kiko Jerry a bisa, nos tin tur e remedinan in place. Manera el a bisa ku nos tin e kuater kamanan, nos tin e crash cart, nos tin e adrenalina, EpiPen, Tavegil, ampul, tablet, tur kos. Dus no ta importa kiko pasa, nos ta kla p'e. Pafó tambe, ounke ku nos ta serka di CMC, nos tin tambe e ambulans kla. Dus E akshon lo ta inmediatamente i si mester wòrdu transportá, transportá tambe. Anto, nos a hasi simulashon tambe pa praktiká si akaso esei pasa, kiko tur hende mester hasi, anto kon e proseso mester bai. Dus, miedu nos no por tin, pasobra nos ta prepará pa esei tambe. Si un kaso asina presentá, nunca hende no ta kuminsá kore kabega i bisa, Korekto. Troost, ki mi tin ku hasi No, awor? tur tur hende ta on autopilot. Tin 30 Korekto. dòkter ku ta ruler. E 30 dòkternan aki nos a make sure Ku ok nos ta dòkter, nos tin diploma, pero nos a tuma un refreshment course di dos diferente specialista riba e area dis pa refresca e memoria pa bo ta bon prepara. Practice makes perfect. Nos no ta laga nada na toeval. Imagina bo, nos tin hasta un defibrillator seka nos si un hende pa kalke otro motibu por haña atake kurason ku nos mester yud'é, nos ta kapasitá pa yud'é. Dus nos no ta konsentrá riba loke ta posibel solamente ku e bakuna. Ora bo bin seka nos probablemente bo ta mas safe. Ora bo ta na bo kas ku no tin niun dje kosnan aki. Ok. Nos ta bai awor aki, e clausurando e prome parti aki, nos ta mira dos video. Si ku mi na trae muchu lieu. E bakuna a wòrdu desaroyá denter di un aña. Echo ta ku el a pasa tur tèst rigorosamente pa sa ku e ta safe pa nos tur. El a dura un aña pasobra teknologia bira hopi mas moderno i tur sientífiko na mundu a pone kabes huntu pa yega na un solushon pa nos tur. Si bo ta usa remedi pa hasi sanger delegá, bo por vakuná? Tur hende ku ta usa remedi pa hasi sanger delegá por vakuná. Djis sigui e instrukshonnan di call center ora bo registrá. Creando, reinventando, bibando. Si. Di tin un asuntu ku Covid a kuminsá, anto kasi drentando un aña ya kaba ta tin un un bakuna, anto e pregun e e komentario ku ta flash ku hopi hende ta, nos ta konènchi di prueba, proefkonijn. Pa nos ta proefkonijn? No. No. Anto den elaborá pa splika e dikon no, Bo por pasa ku nos den e proseso kon ta traha un bakuna? Anto pa dikon nos no ta un proefkonijn? Bon. Kiko a sosodé den e kaso aki? Bon, laga nos kuminsá promé ku e promé parti. Kon ta traha un bakuna? Un bakuna bo ta diseñ'é promé den laboratorio. Ora bo ta kla ku diseñ'é, e ta bai den diferente fase. E ta bai un fase unu, kaminda bo ta bai kontrolá si e bakuna ta tóksiko si òf no. Ta bai den un fase dos pa bo bai sigui kontrolá si e ta tóksiko, anto bo ta bai wak e, laga nos bisa, e kantidat di bakuna ku bo mester duna un hende. Dus bo ta kuminsá di treshen hende, bo ta bai 10,000 hende, despues ta bai fase tres. Fase tres ta e eksperimento mes, ku bo ta bai wak kuantu hende i bo ta bai wak si e bakuna tin efekto. Den e esunnan di Pfizer ku Moderna nan a analisá alrededor di 45,000 hende. Ora bo ta kla ku esei, bo ta analisá bo datosnan, bo ta wak den e 45,000 hende si e bakuna ta traha sí òf nò. Ora esei ta kla, bo ta publik'é den ku siensia den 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 journalsnan sientífiko pa otro koleganan por wak. E sifranan ei tambe ta bai e agensianan regulatorio pa nan bai wak bo datosnan, despues nan ta bisa bo ora nan wak bo datosnan. Ki ta e relevansia, importansia pasobra bo a sinti bo a pone hopi énfasis riba e pidi ku ta publik'é pa otro. Pasobra e ta transparente, es desir ku abo no por disidí. Bo ta publik'é, i ora tur sientífiko i tur otro organisashon rònt mundu, no solamente e agensia regulatorio, por wak bo resultado, por duna nan remarke i bisa si e kos aki ta klòp sí òf nò. Ke men bo tin un grupo di hende, un grupo di profeshonal obiektivo ku no ta traha ku bo, ku no ta parti di gobièrnu, ku tambe ta wak e. E mesun datosnan ei e agensia regulatorio ta bisa, oké, bo sifranan ta bon, e ta safe, bo ta subi merkado kuné. Esei ta un proseso ku ántes, tabata bisa den bakunanan tradishonal, tabata tarda entre sinku aña pa dies aña. Laga nos pone asina. Pasobra kòrda bon, den e fase tres, ora bo ta kla pa bo por bai subi merkado, te ora ei bo ta bai traha bo fábrika. Pasobra niun hende no ta traha un fábrika di bakuna, el e no sa ku si e vakuna ku el a traha ei ta haña aprobashon. Pasobra ta sèn tirá afó esei ta. Kòrda esei bon. Lokual a pasa ku esun di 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 SARS-CoV dos ta ku téknikanan pa produsí un bakuna a kambia. Es desir, el a hasi nos, espesialmente esun di Pfizer, esei nan ta e proménan ku ta riba merkado, eseinan a sali despues di un aña pasobra a kambia e téknika. No a kohe e viro kompleto, a kohe un tiki informashon di e viro. Esei ta un parti. Di dos parti ku ta hopi importante pa realisá tambe ta ku e agensianan regulatorio antes ta warda te ora bo kaba kompletamente ku bo análisis pa bo entregá bo sifra, anto e ora di ei nan ta bai wak. Lokual nan a hasi dor di urgensia bisa no, bo sa kiko, nos ta bai for di mei mei ku bo ta bezig, nos ta bai wak huntu ku bo kon e kosnan ta bai, pa ya nos tin tur e datosnan ei kaba pa ora nos kuminsá ofisial Nos ta kuminsá traha mas lia, pasobra no ora ei na lugá di un kos tarda seis luna pa shete luna, ya nos tine kla den dos luna, por ehèmpel. Esei ta dos. E di tres ku ta hopi importante tambe ta ku ta pa promé be den hopi tempu ku un malesa infeksioso a afektá rònt mundu i espesial paisnan desaroyá ku hopi sèn. Pasobra ántes den e otro infekshonnan nos konosé chikungunya, nos konosé zika, ta den Karibe, Latinoamérika etcetera. Europa ku Merka no tin dje tantu interes ei den dje pasobra e no a afektá nan ekonomia. Awor e kila afektá hinter mundu, ke men un kantidat di sèn enorme a wòrdu invertí. Anto kiko bo ta mira? E sèn ei a bai di tal manera ku e produsentenan farmaseutiko a traha nan fábrika ku e sèn ei promé ku e bakuna a wòrdu aprobá. Ke men ora e bakuna ei a wòrdu aprobá e fábrika tabata kla kaba, ke men nan a kuminsá produsí. Tin un otro ehèmpel ku bo por tuma tambe pasobra diferente kompania a haña sèn. Un di nan nos sa ta Pfizer, pero un otro yama Merck. Merck ta un kompania farmaseutiko masha grandi mes. Pero Merck su bakuna no a wòrdu aprobá. Ke men kiko a pasa? Nan a keda ku nan fábrika i awor aki na Merka Joe Biden a regla ku Pfizer ku Pfizer ta basi uso di Merck su fábrika pa traha bakuna. Tumando tur e kosnan ei huntu, Algu proseso ku tabata largu bisa sinku pa ocho aña por a bira un aña. Tin un kos mi ke añadí tambe, foral e parti ku siensia a bira hopi mas moderno. Si antes nos ta bai Hulanda ku barku ta dura seis luna, awoki nos sa kon e ta bai. China a hasi un kos hopi pa promé bia hopi relevante den e pandemia aki. El a publiká e sekuensia genétiko mas o ménos dos siman despues ku el a diskubrí presis kiko e ta. Asina kompartiendo ku sientífikonan na mundu ta di kiko presis genétikamente e vírus ta traha di dje. Esei banda di e echo ku tin mas coronavirus ku nos ta konosí kaba. Ke men esaki no ta un virus ku nos no konosé su famianan. Dus siensia na 2003 nos ta tin su primu mayó ku ta SARS-CoV unu ku nos konosé hopi di dje. Esei bo ta kombiné ku loke China a publiká, kombiné ku loke siensia a a bira asina mas moderno ku esta e promé fase ei tambe Ta den un par di siman sientifikonan tabata on the ball kaba, den yanüari kaba. Ke me di, si mi por resumí den dos palabra, koperashon i sèn. Sí. I urgensia. Sí. I urgensia. Sí. Ok. Internashonalmente nos ta haña notisia, nan ta papia over di side effects, anke bo stan a splika. Nos a papia riba dje kaba pero e ta keda bin dilanti side effects nan dje bakuna ku mira hende kuné tin videonan ku nan ta tra pa mustra esaki. Fake news o di bèrdat? Laat mi kuminsá na bisa esaki entonces esaki ta mi opinion personal enton mi ke bis'é riba televishon nashonal. Hendenan ku ta trahando fake news e kos ta kriminal pasobra ta bai tin hende ku ta kere boso enton ta bai kosta bida. E ta un acto criminal, anto esey ta mi opinion personal. Awor laga mi ba fo'i di e pida di emocion anto bay zakelijk un rato. Ta importante pa sa cu e bacuna tin efecto secundario leve despues den prome 24 pa 48 ora. Esey ta publica, esey nos sa. Kentura, doloi weso, doloi muskulo, kurpa laf kibrá. Bon papiamentu, kurpa kibrá dis promé ku bo haña un verkoud. E despues di e di dos doses e ta un tiki mas pisá ke promé bia. Ami a pasa tur dos, bon, mi sa ku mi orenan tiki grandi, pero esei no ta bini di a bakuna. E echo ta ku e bakuna ta safe. Anto e efektonan sekundario Claro, si bo argumento ta cu mi no sa ki ta pasa despues sinku, dies of 20 añ, corda cu mRNA ta wordo elimina despues di un par di ora, ta pesey nos tin cu wantele na min 70 grado. Dus aki un añ, sinku, 10 añ e mRNA no t'ey, anto manera Professor Duits a splica, e ingredientenan aki despues dos dia no ta den bo curpa mas. Tambe mi kier a añadi, ora bo wak noticia, I ora bo wak kualke notisia, wak semper pa bo tin datosnan tras. Ke men si un hende ta bisa bo algu, si bo ke keré, wak bon ku si e ta bin ku datos. Ke ta bisa bo tende, un ta mi ta pensa ta tal i tal kos e ta. Anto ora bo mira e fake news nan bo ta mira masha masha hopi kos ku ta opinion di hende so i no ta algu basá riba sifranan i datosnan. Pero, Na mi e añadí, ta, na mi ora, ora, añadí di riba. loke bo ta bisa, keda ku loke bo pensa un ratu. I keep my thought. Sí, pasobra kon mi ta hasi, aki na Kòrsou mi sa ku Jerry Semper ku Duits ta eksperto, e ta konosí. Pero ora mi subi nèchi presentá den un studio a la CNN, anto presentá hopi bon, kon mi por sa ku esei no ta un sientífiko, anto su manera di presentá ta mesun bon ku esun di bosnan? Si bo mira Ora prensa ta traha bon, si bo mira CNN ora e ta traha bon, of laga nos nombra cualke otro, Tele Corsou of TV Direct, laga nos nombra nan tambe. Sí, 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 sí. Importante. Nan mester menciona unda e bron ta di locual nan ta bisa. Si bo wak bon, nan ta bisa bo ta un articulo cu a sali, nan ta menciona e articulo. Nan ta bisa bo. Articulo cientifico. Cientifico. Nan ta bisa bo datosnan bo por haña nan aki nanan. Si ta un prensa cu ta traha na e manera ey, semper algo ta wordo presenta pa bo por bay bek y mira ta di unda el a bini. Ta parti di e trabou. Ke men si esey cana bon, tur esunnan responsabel ta haci esey. Esunnan cu ta trece van, ok, ta ami a pensa e koki, anto mi a bisti un bachi nechi, of a bisti algo nechi, pasobra mi ta tal y tal, bo tin cu wak door di dje. Den e liña ei mi kier a elaborá. Nos a mira sufisiente ehèmpel di mikrobiólogonan òf virólogonan ku diploma di virólogo, diploma di ke men mikrobiólogo ril, no, manera nos bisa na bon papiamentu, ta bisa un kos kontra e bakuna. Awor, tin masha mil mikrobiólogo na mundu, no? Abo ta bisa A, anto bo sobrá 10,000 koleganan ta bisa B. Awo, ta pa mi ta hopi fásil ke nos tin ku kere si. Esei ta unu. Tin 10 mion dòkter na mundu. Médiko tin mas o ménos 10 mion. Kon ta posibel pa ami drenta un konspirashon robes ku mi kolega na Sur Afrika, na Chile, Noruega ku China? Nos tur ta pensa den mesun direkshon, anto ratu ratu ta sali un dòkter riba YouTube, bèrdat, hopi bes nan ta hopi bon bistí, bèrdat, papia nèchi, e kamera ta mustra, anto nan ta duna nan opinion personal. Anto opinion ta koi respetá, pero si bo no sa komo laiko na kas unda pa busk'é, djis pensa kiko mayoria dòkter ta pensa, kiko mayoria virólogo ta pensa. Si e ta dos kontra 10 mion, ata bo kontesta ei. Mi kier a djis añadi un otro kos atrobe pa pone riba e esei. Si bo ta bai wak e ora ku bo no ta konfia, pasobra e ta bai papia over di ken mi ta konfia, right? Ke men si bo bai wak esei, anto bo bai wak di unda e bakunanan ta bini. Bakunanan ta bini di rònt mundu. Nos tin bakuna ku ta bini di Europa, nos tin bakuna ku ta bini di Merka, pero nos tin bakuna ku ta bini di China, nos tin bakuna ku ta bini di Rusia, Sputnik, i asta ora aki den Karibe, Cuba ta trahando su mes bakuna. Ke men si nos ta papia di un konspirashon mundial, anto ahorita kua pais nos tin ku bai? Pasobra eigentlik tur pais ta den e konspirashon. Ke men einan tambe reflehá un tiki, anto wak bisa, pero e koki por? Anto e kontesta, manera bo a puntra nos, Melissa, ta no. E ta siña lié, e ta siña lié. E ta bon di train. Ba train nos bon. Nos tin ku pasa awor pa preguntanan di komunidat. Mi ta duna palabra na Egbert. Masha masha danki Melissa, masha masha danki mes. Manda nos boso pregunta atrabes di nos pagina di web www.gobierno.cw slash pregunta. Pero tambe bo por yama nos koleganan na sinku 24 14 14 of manda un mensahe di teksto na nos plataforma di WhatsApp sinku seis kuater sero kuater kuater sero. E prome pregunta ku ta bini di públiko, si Dòkter Easy ta bisa ku zeldzaam pa bo haña covid dos bia? Si Dòkter Easy ta bisa ku zeldzaam bo por haña covid dos biaha, pakiko hende ku a haña covid kaba tòg tin ku pasa e bakuna? Un hende ku tin ku pasa e bakuna pasobra bo tin ku haña e resistensia mas mihó posibel ku bo por haña. Awor aki siensia ta mustra bo ku eigenlijk lokual e Pfizer ta hasi ta bon. Es desir, bo tin ku haña dos shòt, bo sistema di defensa mester wak e viro un bia i un di dos bia pa bo resistensia ta kompleto. Pa esei e bakuna di Pfizer ta traha tambe, bo ta haña dos diferente shòt. Ke men, laga nos bai bèk, si mi a bira malu, Si mi wòrdu infektá, eigentlik ta mi promé shòt mi a haña. E ora mi di dos shòt ta eigentlik e promé shòt di e bakuna, ke mi resistensia ta up en top. Ta p'esei awor aki e maneho ta bai kambia tambe, ku hendenan ku a haña un, ku nan a wòrdu infektá, eigentlik nan tin nan promé shòt di bakuna kaba, nan ta haña nan di dos shòt, anto e ora nan sistema di defensa ta up en top. Sí, korekto loke professor ta bisa, solamente bo ta haña bo di dos shòt si bo covid tabata den último seis luna. No lubida ku ta un enfermedat ku un vírus nobo. Ke esei ta nifiká? Tempu mester pasa ainda pa nos mira kon largu ora bo haña e covid mes, bo resistensia ta keda. Un kos nos sa sigur, ku despues seis pa shete luna e ta up and top. Ta p'esei nos ta bisa un shòt. Des mas largu ku esei, siensia i data sientífiko tin ku drenta. E ta bien posibel ku nos ta bin bisa bosnan aki seis luna tende. Si bo haña covid dos aña pasá, tambe ta un shòt. Gewoon tin sierto kos ku nos no sa. Pandemia, nos tur sinta akinanan, dòkter Izzy ta duna bo e informashon mihó posibel na e momento ei pasobra ta un kos nobo. Si tabat, nos por duna bo un kátedra di informashon di tetanus, pasobra esei nos sa di dje kaba. Sars-cov dos no, covid no. E ta nobo, nos mester sa tur e datanan pa nos por informá boso i adaptá nos maneho. E siguiente pregunta ta bisa lo siguiente, Un persona ku ta sufri di asma por bakuná? Sí. Directo si tabata ta. No, mi ta bai, mi ta bai mas leu. Nos ta pidi bo bakuná. Juist, e hende ku asma mester bakuná. No tin niun enfermedat, na nos kuminsá si hopi fásil, apsoluto ku un hende no por bakuná. Asma, naturalmente, ta un hende su pulmonnan ta hopi mas sensitivo. Si e haña covid, e chèns pa bira hopi malu ta mas grandi. Juist e mester bakuná pa protehá pa no bira malu si e dal den e vírus. E siguiente pregunta ta bisa, Ta konosí ku por haña klier despues di bakuná? Sí. Dòkter Semper, sí. Sí. Mas o ménos un den sinku shen bakunado por saka klier. Anto e klier ta hopi be na bo wei funchi, manera nos ta bisa, bo klavíkula. E e ta masha di baina, pero nos a mira un, no, nos a mira dos geval, pero hopi be den bintikuater pa kuarenta i ocho ora e kliernan ta disparsé. Anto, professor por splika un tiki mas tantu ta kiko e klier su funshon ta den sistema inmunológiko i dikon e ta bini. Pasobra ta interesante pa tende. Juist esei ta un bon señal, pasobra ta den e kliernan ei bo sistema di defensa ta siña rekonosé lokual ta aheno den bo kurpa. Anto ta einanan e sélulanan, pasobra bo sistema di defensa, hopi bia nos ta papia solamente di e antikuerpos, pero bo sistema di defensa ta konsistí di dos parti. Un parti di e antikuerpos ku ta proteinanan ku ta sirkulá den bo sanger, pero e otro parti ta sélulanan, sélulanan T ku sélulanan B. Anto e sélulanan ei ta den e kliernan ei ta sinta, anto einan e aktividat ta kuminsá. Ke men eigenlijk ora bo haña un klier, ta un hopi bon señal, pasobra ta nifiká ku bo sistema di defensa ta kuminsá traha op en top e ora ei. Danki, Dòkter Duits. E siguiente pregunta ta bisa, a haña kontesta riba kon largu bakuna unu i dos huntu ta keda, ya, nan a bisa geldig den bo kurpa humano, den e kurpa humano? Ainda no, e no ta, no tin e evidencia pa nos por bisa concretamente con largo. Manera Jerry y Ashley a bisa, ciencia tin cu demostra esey. E ta mes cu ke griep prik. E ta duidelijk cu mester hañ'e tur aña. Pa cu e Covid vaccin te ainda esey no ta duidelijk pa nos ainda cu e ciencia cientificonan pa nos por bisa e lo bira cada aña of no. Hecho ta cu e vacuna ta traha anticuerpo contra e spike protein. Nos tur ta corda con e virus ta su ta mustra, e ta manera un corona cu tur su sumpianan. E e anticuerponan aki ta blokea e spike protein cu ta e yabi cu ta drenta cel. Den tur e mutacionnan, anto corigi mi si mi ta rubes, ta varios shen sin ta pare varios mil di berdad e e virus a muta caba, e spike protein a keda mes mescos. Of si el a varia mes, e no a varia suficiente pa haci cu e bacunanan cu tin awoki ta pone nos pensa cu awor ki ya caba no sa. Si tempo y naturalesa dicidi otro, paso cos ta cambia, hende mes ta cambia, ki ta para pa un virus, si e mala suerte toca nos cu e virus, anto inderdaad nos tin cu bay vacuna di nobo. So far, so good, laga tempo pasa, atrobe ta un algo cu nos no por contesta, paso gewoonweg nos no sa ainda. Locual si nos por añadi ta cu nos tin tur e tecnicanan in place, cu si mester adapta cierto cos, e adaptacion e ta den un par di luna ta tuma lugar. Pasobra e tecnicanan cu nos a produci e vacunanan cune, e nan nan no a caba. Ke men si algo mester cambia pa nos bini cu un siguiente vacuna, esey ta, laga nos bisa, den un par di luna e ta cla. Y hasta awor aki tin diferente otro opcion. Ke men te cu awor aki e vacunanan ta traha masha bon y atrobe ta bolbe bin bek tin un otro parti cu nos tin cu considera ainda. Paso bo proteccion no ta solamente anticuerpos, bo proteccion ta e celulanan. Anto e celulanan ey ta keda basta largo. Ke men laga nos wak, te cu awor aki e señalnan ta hopi positivo cu nos ta keda cu un resistencia cu ta bon. E siguiente pregunta ta bisa lo siguiente, Kico ta e consecuencia ora vacuna siendo e hende tin covid? E vacuna por ocasiona bloedprop? Dòkter No, Semper. no, wak. E no lubida cu hopi hende ta bai ta infecta cu covid sin sintoma. Anto si nan no sa esey, nan ta bin vacuna sin cu nan sa. Nos a pidi si bo ta den cuarentena, si bo ta infecta of si bo tin sintoma keda cas, pero ta hopi posibel cu rond mundo, pasobra pa definicion no ta tur hende ta haña sintoma, hendenan ta bai haña nan vacuna siendo nan tin covid. Pero e vacuna cu covid ta haci e mesun cos. E ta trigger e sistema inmunológiko eksaktamente mesun kos. Solamente si bo tin e e virus den bo kurpa, e chèns pa bo bira malu ku e ta kibra sèlnan di bo pulmon, di tripa tambe, hopi hende ta haña diarei, ta hopi grandi. Dus, p'esei nos no ke bakuná un hende ku símtoma. Dikon? Pasobra ora bo haña símtoma, bo haña kentura por ehèmpel, bo por hañ'é di covid, pero bo por hañ'é di bakuna, bo dòkter no sa ta ki bo tin awor. Ta e malesa bo tin òf ta un efekto sekundario leve di e bakuna? P'esei un hende mester bin sin e e e símtomanan. Pero ta bien posibel ku tin hopi hende ta bakunando siendo nan tin covid. Pero asta tambe si bo no tin, un otro parti práktiko ta si bo tin símtoma, no bin pa bakuná pasobra bo por infektá otro hende ku ta einan tambe. Ke bo tin ku keda bo kas trankil, anteora bo ta bai. P'esei nos ta wòrdu tur hende ta wòrdu puntrá na entrada, nos tin dos hostess masha lif na tur entrada ta puntra bo pregunta ku bo tin síntoma. Pasobra si bo tin síntoma e por ta covid anto sobrá hendenan ku bo ta bai ta den kontakto kuné e dia ei bo por pega nan. Mi ta mira pa e hula den Melissa, dal bai, dal bai. Sí, pasobra bo sa usa e palabra mágiko mi no sa, anto tabata un tempu ta tin anto a bisa ku Tin hende kaña covid, anto nan no sa mes ku nan a hañ'é. De facto nifiká ku nan lo tin algu di protekshon. Awor den un ka, ya dòkter Duits a sa ku di bisa mi no ta. No. Ok, e konklushon ta robes. Ki men di echo ku ora mi haña, mi a haña covid sin sa ku mi haña covid, mi no tin e protekshon ku boso ta papiando di dje ei. No, lokual nos sa, laga nos bisa, ora bo bira kualke malesa, nos ta papia di diferente fase. Nos ta papia di un hende ku por ta asintomátiko, pero e ta infektá. Ora bo ta asintomátiko i infektá, ainda bo por pasa e, laga nos bisa, infekshon over pa un otro hende. Pero e idea ku bo tin ku ami a kura riba mi mes, dus mi sistema di defensa ta mas fuerte ku un hende ku a bira hopi malu, seka SARS-CoV-2 ta presis andersom. E hendenan ku no a bira hopi malu, ora nos bai wak nan sistema di defensa ta juist, anto esei ta, esei ta importante pa bo tuma un bakuna, juist e hendenan ku tabata asta den intensive care, nan tin mas antikuerpos ku e hendenan ku no tabata tin dje mal ei òf tabata asimptomátiko. Nan tin ménos sélula. Ke men e parti ei nos no por us'el. Oké, pas esei, bo sa kontestá e pregunta sor, mi ta, mi pregunta tabata, oké, pero awor si mañele mi no tabata sa, anto mi a bai tuma dos bakuna, pero ora ku mi ta kousa un, bo sa, un kortsluiting den mi kurpa, pero bo ta Na bisando. manera di pasa, papia bo ke men, si mi hañele, anto Sí, mi mi no tuma sa. dos bakuna, ke men ta Juist. tres bakuna, ma, ma, Esei, anto el a anto kaba aki bisa na. mi ku no ta posibel, pasobra e hecho ku mañe sin sa ta nifiká ku E antikuerpo ei ta kasi Bo sistema di no tin. defensa ta di tal manera regulá ku nada dje kos ei no ta no tin kortosirkuito ku bo sistema di defensa. Bo sistema di defensa, bo sistema imunológiko, ta e kos mas perfekto ku nos tin traha den nos pasobra nos por sobreviví. Nos ta sinta salú akinanan pasobra nos por defendé nos mes. Ke men ni maske bo pasa tres bakuna, Bo sistema di defensa ta in place. Pasobra tin asta si ka sierto malesa, ora e bakunanan no ta traha bon, bo ta haña asta un di tres shot. Anto e ora e ta bai traha mas mihó ainda. Ke men, de kuadro ei bo no mester tin niun niun spantu ku algu lo pasa. Bo tin ku wak e manera bo sistema di defensa, bo selula blankonan, te sòldánan ku ta protegé bo, Mas bo train nan, mas mihó nan ta bira. Hopi simpel. Melissa, mi ta sigui un rato mas. Ma hay un pregunta ku ta fet nèt meimei di e debate ku nos ta tumando lugá, ku ta tumando lugá na e momentonan aki. Esaki ta diálogo así, no? Tene kuenta, sí. Pasobra nos ta eens ku otro, no ta Sí, no, no, debate. sí, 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 e diálogo, sorry. Un persona a pasa su di dos bakuna, anto despues di tres dia el a haña covid tòg. E mester bakuná atrobe? No. Bo ta protegé, bo ta, despues di bo di dos bakuna, richtlijnnan di RIVM ta bisa, bo ta protegé dieskuater dia despues. Eigenlijk shete dia despues kaba, pero pa safety nan ta pone un siman mas pa bisa bo ta kompletamente. Kòrda ki nos a bisa, tres dia, dos siman, un añ, ainda e efikasia no ta shen por shento. Ke men te na ora e hende ki a haña covid mes, muy probablemente si el a haña dos bakuna e no ta bai bira hopi malu, anto su chèns di fayesé ta hopi chikitu. Tres dia bo no ta 100% di cover ainda, ta bien posibel pa bo hañ'ele. Klaro. Laga nos bai pa e siguiente pregunta. Mi wela tin 99 aña di edat i ta deseá pa bakuná. Sin embargo, ta hopi difísil pa transport'é. Gobièrnu ta ofresé servisio pa bakuná na kas? Kon ta registrá? Na es momentonan aki, lamentablemente no ta posibel, pero nos como proyecto di vacunacion ta pensando riba esaki. E razon ta facil pa splica. E vacuna tin cu wordo warda na un cierto grado. Nos e ta warda actualmente den un freezer di min ochenta, anto ta sakele den min 20. Pa nos por pas'é kas pa kas ta un tiki difísil, pasobra tambe siensia a demostrá ku bo tin ku tene kuenta ku e kantidat di ora di transporte. Den totalidat nos tin ku tene kuenta, unu, ku e temperatura ku nos mester waarborg, anto tambe kantidat di tempu ku nos ta transport'é. Ta p'esei awor aki logístikamente e no ta posibel, pero dor ku nos sa ku tin diferente persona na kas ku lo tin gana di risibí esaki, e tin nos punto di atenshon tòg pa nos por wak un manera pa hasiel e posibel. E siguiente pregunta ta bisa, Na Merka a haña personanan ku a bakuná. i ku despues di tres pa seis luna no tabata protehá mas kontra di e vírùs di korona. Tin klaridat riba tereno médiko kon largu e efektonan di e bakuna ta ta keda dura den kurpa di un hende, señor Dòkter Semper? Nos nos no sa kon largu e ta dura. Nos sa si ku tanten e Nan nos kuminsá papia esaki. E kantidat di hende ku a bakuná i despues di algun luna nan no a mira nan resistensia ta minimal. E gran mayoria tin un bon resistensia, so far so good. Pasobra ta un kos nobo, mi no ke pa haña impreshon ku nos ta pasando bo kos anto nos no tin niun idea. Pero nos a splika tambe si e virus no mutua sufisiente, Mayoria hende ta bai tin protekshon kontra e proteinanan di spike aki. Pues, sí tin eksepshon, pasobra nos ta papiando di ocho miar hende rònt mundu, anto ta bai tin eksepshon pasobra no ta tur hende ta meskos, pero e gran mayoria ta bai ta protegé pa largu tempu, basta e vírus no mutua na puntonan kardinal. Mi ta bai pa e siguiente pregunta, prome ku nos pasa e pase bek pa Melissa. Mi tin, sorry, resientemente mi a lesa un artíkulo kaminda ku un virologo ta bisa ku bakunashon di masa ta hasi ku e vírus ta krea forsa i e variantenan ta bira mas peligroso. E informashon aki ta kuadra? No, esaki no. Esaki ta un kuadro ku ta pasando hopi. Kada bes mi haña e video ei, e video dura skaba diesinku minüt. Ke mi bo tin ku wak pa bo duna un kontesta. Anyway, lokual e virologo ta bisa no ta kuadra ku realidat. Mutashon di viro ta bini doordat ku e viro ta reprodusí su mes. No den, e no ta manera un mutashon di un un bakteria. Un bakteria ta muta den un hende. Un viro ta muta dor di bai di un hende pa otro. Simpelweg bisa, na momento ku bo ke eliminá esei, ora bo eliminá ku e viro ta pasa di un otro hende pa otro, bo ta kita e mutashon. Dus, juist e ora ei bo mester bakuná mas lihe posibel pa e viro no por reprodusí den diferente hende. Pasobra ora e reprodusí den diferente di un pa otro, te ora ei e ta bai muta. Ke men ta juist andersom, lokual e virologo belga aki, pasobra mi a wak ku hasta un video di WHO ku tur e kosnan ei, Esei no ta kuadra. Ora bo mira tur manera pa bo kombatí mutashon di viro, ta pa bo haña resistensha mas lihé posibel. Bo lag'é bai, ta p'esei na Kòrsou ta hopi importante tambe pa nos protegé nos mes mas lihé posibel, pasobra e ora ei e mutashonnan ei no ta haña chèns. E ta bon komprendibel. Bon komprendibel. Sigui manda bo preguntanan na nos página di wèb www.gobièrnu.cw slash pregunta òf pa via di nos página di Facebook Gobièrnu di Kòrsou. Tambe bo por komuniká ku nos hendenan na sinku bintikuater dieskuater dieskuater. Nan ta tuma bo bo pregunta anto mi ta haña nan akinan pa nos presentá nan na e panel akinan. Tambe bo por komuniká ku nos pa via di WhatsApp web òf WhatsApp perdon sinku seis kuater sero kuater kuater sero i tambe mi ta nan ta sòrg pa mi haña e preguntanan anto nos ta presentá nan na nos panelistanan. Melissa, Danki Egbert. alsjeblieft. Nos ta bai wak nos siguiente video. E sifranan di Covid a subi drástikamente. Kon bin? Por ta dor ku hopi hende a bakuná? Pasobra nos no ta tene nos mes sufisientemente na e reglanan stipulá dor di gobièrnu, nos tambe tin di haber ku un viro hopi mas agresivo. Den e bakuna mes no tin viro, pues dor di esei e sifranan no por subi. Ki efekto e bakuna tin riba embaraso aktual i futuro embaraso? Na e momentonan aki no tin ningun indikashon ku e bakuna tin efekto sekundario negativo riba embaraso òf futuro di embaraso. Sinembargo, nos ta pidi tur dama na estado pa warda te ora nan duna lus pa tuma e bakuna. Kreando, reinventando, bibando. Ok, ta papia nos, awor mi ta kere pa nos pa bosnan para un ratu ketu riba kiko tur t'e kontenido di Ki ta e komponentenan ku ta forma e bakuna? Bo a bisa esun, el a menshoná esun ku ta, esun ku ta mas, kon ta bisa? Sí, pero tin mas, al, mas kos den dje pasobra hende ta papia ku tin parti di covid den e, e, e bakuna aki. No tin parti di covid den dje. Laga ta duidelijk ku no tin niun parti di e viro den dje, dus hende no mester pensa ku ora bo wòrdu bakuná e yore bo ta wòrdu inyektá ku e viro. Esei ta absolutamente inkorekto. Ok. Kiko si e tin aden? E tin diferente kosnan. Tin e nòmber kompliká pero. Si, e nòmber kompliká. No no pone e pais pasa den e tèst ku Jerry ke pasa aki. Manera Pero kita Ashley a bisa awor e tin un vètbòletje, e tin awa. I e tin e kosnan pa konservá den dje. Si mi mester ta simpel. Ok. Riba e asuntu e tin Anto por ta por djis añadí, manera dòkter Semper a bisa, e vetbolletjesnan òf liposoma òf nanoliposoma ta kosnan ku tin den krema ku nos ta usa tur dia tambe. Ke men tur e krema di kara ku e kabayerosnan i e damasnan ta usa tin e kos aki kaba ke men bo no ta hañando nada otro ku ya bo ta usando kaba pa drecha e body. Ke men ta algu ku ta natural ku nos ta usa. Aftershave, aftershave cream, yap. Ta bèrdat òf no bèrdat? Anto splika ke men di despues di bisa si òf no, mesor splikashon. Tin diferente bakuna i diferente grado pa warda e bakuna. E kontenido ta mesun kos òf ta manera ta un kaso ku tin un bakuna ku ta mas mihó, esun ta inferior? Ta bèrdat? No. Kiko dikon tin tantu tin diferensha entre e bakunanan òf ta e nòmber so ta kambia? E diferensia di señora ke men di ku Como ta wardele e temperatura? No, si mi ta papia cu mi tin un bacuna di Johnson and Johnson, mi tin un bacuna di Pfizer, mi tin un bacuna di Moderna, AstraZeneca, kico tin, ki ta e diferencia esencial entre Si mi nan? mester papia awor aki over di e temperatura, berdad, cada un di nan berdad tin cu wordo warda na un cada temperatura. Manera mi a bisa anteriormente, esun cu nos tin na Pfizer awor aki ta wordo warda na men ochenta grado, ora nos ponele na men twintig, e yori e por wordo warda Einan solamente pa sinku dia, anto ora nos tine na kamertemperatuur, onopgelost, ta dos ora, anto si nos disolvele huntu ku e natriumchloride e por wòrdu wardá solamente seis ora ku un máksimo di 30 grado. Anto e otronan tambe tin E otronan tambe nan tin. Señor mester imaginá ku kada un a wòrdu eksperimentá den un Grado di temperatura. Esei ta pa mantene su stabilidad. Ora e surprasa e cantidad di temperatura of e wordo warda mucho abao, e ora e no ta stabil mas. E tin deber tambe ku ki tipo di bakuna bo ta haña. Ke men esun di Pfizer ku Moderna ta un bakuna ku tin solamente e informashon, parti di e informashon genétiko, e RNA di e viro aden. Esei ta hasié ku e ta hopi frágil. Doordat ku e ta hopi frágil, bo tin ku mantené na un temperatura hopi abou te ora bo us'é. E otro bakunanan ku bo a menshoná, AstraZeneca, Johnson and Johnson, etcetera, ta bakunanan mas tradishonal. Esei ta nifiká ku ta bakunanan ku ta wòrdu trahá den kombinashon ku un otro viro. Nos ta yama nan adenovirus. Keme nan ta kohe un viro komun i koriente ku nos tur tin, nan ta adapt'é ku algun informashon di e viro di SARS-CoV-2. Pero doordat e ora ku e ta un partíkula di un viro mes, e ta mas estable. E ora e ta mas estable ta nifiká ku bo no tin nodi konserv'é na un temperatura hopi abou. Ke ben esei ta nifiká ku, por ehèmpel, di AstraZeneca i di Johnson and Johnson ta gewon den bo frishider, por ehèmpel, bo por ward'é pasobra e ta estable. Esunnan ku ta traha manera di e message RNA di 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 Pfizer etcetera, doordat ku si den nan konstitushon Nan ta mas frágil, bo tin ku warda nan friu pa bo por usa nan inmediatamente. Tin na Kòrsou. Si mi disidí ku mi no ke ni Pfizer, mi no ke ni Moderna, AstraZeneca, pero mi ta warda ora ku e batch di Johnson and Johnson yega, mi ta tuma e bakuna ora. E kos ei ta posibel? Nos nos no sa ainda ku nos te haña nada otro ku ta Pfizer. Beggars can't be choosers. Hulanda ta haña su lote, e ta fasilitá nos ku loke e tin. No lubidá ku Hulanda mes tin un skarsedat, pero el a kòrda riba nos i garantisá nan ku nos ta haña. L'e no duna nos nunka algu ku no ta bon pa su hendenan, pasobra ta loke e ta duna su hendenan e ta duna nos. Dus na e momento ku nos tin informashon ku nos ta haña Pfizer, ta esei nos ta haña. Nos no sa ku nos ta haña Johnson and Johnson òf AstraZeneca. Pa awor aki nos tin informashon konkreto ku ta Pfizer so nos ta bai haña. E úniko posibilidat ku lo bo tin ta ku si bo tin un hende na Kòrsou ku ta alérgiko pa polyetyleenglycol, peg, e persona ei no por haña e bakuna di Pfizer. Anto pa e hendenan aki lo mester bin un areglo pa nan por haña por ta AstraZeneca òf Johnson and Johnson pasobra den e bakunanan ei no tin polyetyleenglycol. Ok, pero si mi a skucha loke semper a konta Fitrin Paña, Cuanto hende posibel Abo ku ta hasi ku sifra No, lo no, bo e skat ku lo chèns por ta tin hopi chikitu, na pero Kòrsou ku ta tin. djis pa mi duna un ehèmpel ku nos ta wak tur hende. Ke men esun indikashon ku ta bisa bo no por tuma Pfizer pasobra bo ta reageer alérgiko kontra di e polyetyleenglycol, e persona ei ta bira un kaso individual, anto e kaso individual ei lo mester wòrdu atendé na un manera individual. Ke men un ta pa abo disidí, pero si tin algu asina, lo bo ta un kaso individual. Sí, kòrda tambe ku e dos kasonan riba stadístika ku nos ta ferwagt pa un reakshon anafiláktiko, ku ta un reakshon alérgiko asina grave ku mester trata bo mesora pasobra sin trato hopi be un anafilaxis ta kondusí na morto. Pero alergia ta un spectrum. Un hende por ta un tiki alergis na lechi, e por ta hopi alergis na lechi tambe. Webu, keshi, galiña, etc. Polietilenglicol no ta diferente. Bo tin algun hende ku por ta masha leve mes, mayoria lo ta hopi leve, pero e dosnan ku nos ta verwagt ku ta hopi grave, anto Kere mi, despues di dos luna ta splikando e nene lo ta sa kaba tambe ku nan ta alergiko p'e nan la mèldu nan mes na nan dòkter by now, pero ban hope for the best. Un hende ku na estado por disidí ke ta bakuná tòg, pero de fakto e pregunta ta, mi amiga presentá na estado serka boso i nan, boso ta lo dun'é bakuna? Esaki ta Sí o e no? No. Bèrdat, no. Laga nos kuminsá bisa kiko siensia ta bisa. E siensia no tin ningun sifra ku ta mustra, pero e no a wòrdu di tèst tampoko, ku e e bakuna tin efektonan sekundario pa hende na estado. Entonces nos ta pidi bo duna lus promé i despues bin bakuná. Tin un eksepshon hopi importante. Si bo ta na estado pero bo tin un un enfermedat ku ta hasi bo riesgo mas haltu, Por ehèmpel, un diabétis hopi farfelu pa kontrolá, un problema manera asma hopi pisá ku si bo haña covid, e covid kombiná ku e asma òf e diabétis aki ta duna bo e riesgo di bira hopi malu, anto e ora ei ta kuminí bo bakuná tòg na estado pasobra e e riesgo di bira hopi malu di covid ta pisa mas tantu ku e riesgo teorétiko chikitu di haña un problema ku e bakuna ora bo ta na estado. E análisisnan ta wòrdu ta wòrdu hasi awor aki sí. Ke men den análisisnan ta bezig ku hendenan na estado i ku mucha i mi tin ku bisa ku siman pasá a sali e promé sifranan i e promé sifranan ta estupendo. I nos no ta ferwagt nada otro pero bo mester kana e kaminda te ora e análisisnan ei ta kompleto pa bo por bisa hendenan na estado tambe por bakuná libremente. Ne remedi natural por bringa e no ta bringa e virus aki? Remedi natural ta un palabra sin bagatalisá, ta un palabra hopi amplio. Pasobra awa tambe ta un remedi natural pa hopi kos. Pero e remedinan natural manera nos konosé den boki pueblo no tin niun investigashon hasí riba nan i ki nan efekto ta riba brinkamentu di covid òf e virus. Tin sufisiente Investigashon ku ta mustra pasobra konstant nos ta tende zink ta bon, gòrgel ku awa di laman ta bon, gember ta bon, no tin niun data sientífiko hasí independiente, publiká pa wòrdu skrutiná dor di otro sientífiko ku ta claim ku esaki ta bon pa trata covid òf pa prevení covid. Kiko ta prevení covid? Distansha sosial, mòntkapje, laba bo man, No mishi ku bo kara, anto bakunashon. Ta esei ta e armanan ku nos tin sigurá, pruebá dor di siensia awor aki. Tin un punto tambe ku bo mester realisá ora bo ta tende informashonnan aki. Atrobe manera Dòkter Semper a bisa, bo mester tin datos, bo mester tin publikashonnan, pero laga nos bai bèk na un otro kuadro tambe di laga nos bisa remedinan tradishonal. Un dje paisnan di orígen ku hopi remedi tradishonal ta China. China tambe no ta bisando na niun manera awor aki usa algu otro ku ta e bakuna. Ke men si asta bo ta duda den laga nos bisa siensia di di tradishonal i di di Europa, Merka etcetera, China mes ta bisa bo laga nos bakuna mas lie. China ta trahando sinku bakuna awor aki nan ta bezig kuné pa nan por kaba ku e problema mas lie posibel. Ok. Mi ta kere nos por bai ori pa e siguiente video. Sí. Sí, nos tin siguiente video. Welke medische hoogrisicogroepen krijgen voorrang voor vaccinatie? Patiënten met immuundeficiënties, zoals patiënten met hematologische maligniteiten, patiënten die hemodialyseren. Maar ook patiënten die overgewicht hebben, zoals obesitas, patiënten met chronische luchtwegziektes, patiënten met chronische hartproblematiek, patiënten met diabetes en andere patiënten die immuunsuppressiva gebruiken. ¿Quiénes son elegibles para la vacuna? Todas las personas documentados y indocumentados que son mayor de 60 años, personal de cuido y también que tienen alto riesgo médico de enfermedades específico. Creando, reinventando, vivando. Na kuminsamentu bosnan a bisa mi ku e sifra mágiko ta 120.000. Nos tin garantisá ku nos lo haña 120.000 bakuna for di Hulanda? Perfect. Anto kon nos ta bai hañ'é? Segun tin un palabrashon ku segun e ta kana òf tin un skema aki kaba ta bisa den kuantu den kuantu karga di bakuna nos ta bai haña? Kon. Nos a haña tres bes kaba shipment di bakuna. Anto tin ya caba planea, pero nos tin cu cuminsa caba nan. Dus p'esey tambe bay deze nos ta motiva e hendenan pa nos por vacuna. Anto ora nos demostra nan cu nos a caba nan asina liye, e ora nos por bisa nan, ok, laga nos modifica e fecha haci el e mas trempan pasobra loke cu nos a haña a caba. E bo a bisa tres cargo di vacuna. En total cuanto esey ta? Cuanto vacuna nos tin? Tres bia 18.720, mi calculator 50 y pico mil, 55 mil nei. Casi 60 mil, si. Anto, si. Anto, corda bon, si bo tin cu vacuna 120 mil hende ta 240 doses bo tin cu haña, 240 mil. Awor aki ta cada dos pa tres siman. Mi ta kere ora nos amplia e proceso awor aki cu nos ta bayendo Sambil, nos ta subi speed. Anto nos tin cu mustra Hulanda e data, bisa nan den nos a subi e speed. No lubida Hulanda tin scarcedad nan mes, pero nan ta willing pa yuda. Pero wak, si bo mes tin sèn den bo spaarpot ainda como mucha, e mangel ei bo mama ta manda bo bay cumpr'é, of bo tin cu mustr'é kico bo a haci pa e por sigui yuda bo, ta mesun cos. Riba nos e situacion awor aki cu nos nos a den nos di ta wak bosan ta nos di dos golf no anto tin pais ta manera na Inglatera con nan atende ta sin importa tur hende loke nan ta tin na bacuna nan di laga nos cuminsa a bacuna tur hende esun prome anto nos ta wak despues esey ta un manera un approach cu ta funciona anto p'e manera cu nos tin awor aki cu con Covid a plama ta algo cu boso como experto ta tene den patras den cabes cu por ta nos lo tin cu haci esaki? Wak, na prome lugar fo'i djaluna awor nos tin bacuna tur hende, pero tin un motibo hopi specifico pakico nos a tuma e strategia di 60 plus, hendenan di riesgo medico halto y personal di cuido, cu ta e sistema cu Hulanda, Belgica, mayoria lugar a cuminsa cune. Mas ku ocho di dies hende ku fayesé di covid ta riba 60 aña. Mas ku shete di dies hende ku wòrdu hospitalisá dor di covid den e aña ku a pasa ta riba 60 aña. Si bo ke baha e preshon riba bo bo kuido, e preshon riba bo hospital, pa bo tin kama i personal sufisiente pa protehá sobrá di bo pueblo, bo tin ku kuminsá na sera e kranchi kaminda e kranchi ta abrí. Anto e kranchi ta abrí mas tantu den e gruponan ei. Nos ta mira awoki ku tin un kambio, tin un shift den e e e edat, pero no opstante esei ainda e mayoria ta den e grupo ei. P'esei nos a kuminsá ku un luna, sinku siman ku e grupo grandi ei. Awor aki gobièrnu a bisa nos ta ban n'e gruponan vital, polis, maestranan di skol, hendenan tékniko di Aqualectra. Dikon? Pasobra awor aki nos ta den un gòlf hopi pisá. Imaginá bo tur hende den Aqualectra su planta, su téknikonan mester kai afó. No tur hende, mitar. Kòrsou ta keda sin koriente. Si bo haven personeel kai afó, bo tin un problema. Bo maestranan di skol kai afó en mas. Ora bo lockdown pasa, bo no tin hende pa duna lès. Pues bo tin ku protegé esun ku ta drenta hospital, pero bo tin ku protegé e grupo vital pa bo sosiedat sigui funshoná maske ta semi-normal. Ora e golf pasa, anto for di djaluna, no, 18 aña i bai ariba, tur hende por registrá. Pero mi kier a añadí, pasobra eigenlijk e pregunta tambe tabata ber ku bo ta bai spreid e bakunashon tiki mas, ta lokual dòkter Semper a bisa segun mi awe meinta òf awe mèrdia, ku ta bai kita so e parti di tres siman so i ta bai ampli'el pa ser seis siman. Eigenlijk Inglatera tabata hasiendo algu asina, ke men pa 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 Splika, no ta ku bo ta duna un shot so. Lokual nan ta bisa, nos ta kuminsá ku un shot, nos no ta tene nos mes mas na e tres siman, nos ta bai ampli'ele pa nos por bakuná mas tantu hende posibel. Dus bo idea ta kompletamente bon i si mi no ta ekiboká gobièrnu a tuma e desishon ei tambe awor aki pa amplia e fase ke men no despues di tres siman pero juist despues di seis siman. Seis siman. Ki bo ta krea ora ei? Ku un grupo grandi riba plaso kòrtiku Tin algun protekshon kaba? Kòrda bon, e bo tin un protekshon coverage di 70% despues bakuna number unu. Ke men bo ke pa mas tantu hende kai den e kategoria ei, anto bo ta ba e preshon hopi mas lia riba bo hospital. Esei ta nifiká si ku number dos ta bin despues seis siman, pero realisá ku e tin data sientífiko ku ta mustra kaba i nos sa esei, e ta traha mesun bon despues seis siman. Ta seis siman bo no tin ku pasa. Ok. E grupo di ilegal, kon ki ta e prosedura pa nan ami ta ilegal, kana mi ta kana ye o mi tin ku hisa telefòn bèl tra e afsprak? Anto ora nan puntra mi ku mi tin ID mi bisa no mi no tin, pregunta kaba bisa mi na mi fecha mi ta kana presentá? Sí, no, bon pregunta. E organisashon di Salú pa Tur na Kas Chikitu ta enkargá su mes basta tempu kaba ku salú i kuido di ilegalnan. Nan ta un parti supstansial den nos komunidat. Dus nos a den e komunidat ilegal tur hende konosé e organisashon aki. Nos ta bakuná einan a base di sita. Es mas, nos a bai asina leu ku den bon palabrashon, paso awor aki ta kuenti legal o ilegal, e virus ta siegu, nos tin ku protehá nan tambe pa nos tambe ta safe. Masha simpel. Nos tin ku protehá e komunidat. No ta relevante bo status legal òf no. E kos ta bai asina leu i organisá ku nos ta make sure ku ora e bakuna yega, Polis ku ta eskort nos ta keda leu pa duna espasio i no spanta e ilegalnan pa nan no yega serka nos. Dus nos a pensa riba tur detaye pa hasi nan posibilidat di yega traha sita i tuma e bakuna muchu mas fásil pa protegé nan. Ok, un de laster pregunta di mi parti, lo tin un tin un sirkunstansia ku ta pone ku un hende lo mester paga pa su bakuna, si o no? No, no, no. Ok. Absolutamente ku no. Egbert? Danki Melissa, net mi tabata bezig ta speak for di bo un blachi kinanan. E siguiente pregunta ta sumamente importante, e ta bini dilanti kada kada bia. Mi ta kere ku esaki tin hopi hende preokupa. Si mi ta na estado, mi por bakuná? Sí, manera nos a bisa horat ei, anto ta ta importante pa ripití. Awor aki nos ta hasiendo e Investigashonnan, Mundu sientífiko ta hasiendo e e investigashon pa sa ki efekto esei tin. E sifranan preliminario ta mustra ku no ta bai tin problema. Echo ta ku pa bo safety i den siensia, manera Professor Duits a splika, nos ta warda investigashon kaba. Nos ta warda sifla sifra subi mesa pa nos por garantisá bo duna bo palabra. Pasobra eenmaal nos duna palabra, e palabra ei ta keda konta. Nos no por duna bo e palabra ainda, aunke nos ta bisando bo ku e ta mustra topi safe, nos ta pidi bo pa wanta un rato. Echo ta ku si bo ta na estado, anto bo tin un enfermedat ku ta hasi bo chèns di bira hopi malu si bo haña covid, anto eri bo tin ku evaluá huntu ku bo dòkter, bo ginekoloog, bo partera, kua ta bai pisa mas tantu. Un ta tur hende ku diabetes, por ehèmpel, ta mesun kos. Tin un hende ku diabetes perfektamente reglá, pero tin hende ku diabetes ku e suku ta ta schommel hopi, ku nan tin hopi efekto sekundario di e diabetes kaba ku ta debilitá nan. Si nan haña covid, nan ta den problema serio. Pues, mihó nan bakuná, aunke nan ta na estado, esun par di hende nei ta duna nan muchu mas benefisio ku e chèns teorétiko chikitu ku e bakuna por tin un problema pa embaraso, ku awoki e sifranan ta mustrando kaba ku no tin indikashon di esei. Mi direktor ta pidi mi, mi supliká bosnan tur pa por fabor ban tene e respuestanan tòg un tiki konsiso. Pasobra awor mi ta bay drenta den un speed lane di masha hopi pregunta mes tras di otro. Mi tin e cooperacion aki di boso banda, toch? Si. Melissa, si bo tambe ke Si. hasi algun pregunta bo ta bula den, bo tende? Mi mi ta sinti mi manera e e e reporteronan den e sala aki. Conciso, dos pregunta. Ok, e siguiente pregunta ta bisa lo siguiente, Mi tin miedo di vacuna como na aña 2018, 2019 mi a haña meningitis. Mi por vacuna toch? Sí, korekto. Bo tin pasobra hopi simpel, e feit ku bo haña un enfermedat, kualke enfermedat no ta para den kaminda pa bo bakuná. E bakuna ta traha antibody kontra e vírus meskos. Si mi tin epilepsia i preshon? Korekto. Preshon sigur, epilepsia, tin grupo hopi chikitu ku ora nan e epilepsia ta wòrdu di trigger dor di kentura. Ta dos man, dos pipita di hende. Ku sa esei, pero e hendenei ya kaba ta den kontakto ku nan neuroloog, si no ta asina, hasié pa tuma instruksi. Dus si bo por bakuná, asnei tambe. Siguiente pregunta ta bisa, Mi tabata tin sita pa bakuná na Poli i ta mas fásil pa mi yega einan. Kon mi ta hasi pa mantené mi lokalidat di bakunashon na Poli i no Sambil? Esei no ta posibel. Mi a taimi ku mi mes outo, boso indulgensia, ta kuater minüt ku 30 sekonde pa kore di Sint Elisabeth Hospital via Patareuwesweg pa yega Sambil. Pues mi ta komprendé ku ta mas fásil pa yega, por ta bo ta biba den e bario, pero purba komprendé di nos parti tambe, nos ta wak totalidat, nos tin un purá, nos tin ku kaba i nos Ta bai tin un par di kos ku nos tin ku tuma pa bienestar di tur hende, anto si bo nèt a kai afó pidi un hende yuda bo trese bo. E siguiente pregunta ta bisa, Mi a lesa riba página di Rijksoverheid ku na Hulanda e pashèntnan di entre otro sikkelcel ta risibí Moderna, mirando ku esaki ta mihó pa esnan mas frágil. Aki tambe nos ta tene kuenta ku esei? No, no tin ningun indikashon ku Moderna òf Pfizer ta diferente di otro. Lokual nan hasi na Ulanda fo'i kuminsamentu, nan a kumpra bakuna i ya fo'i kuminsamentu a bisa sierto bakuna ta bai saka sierto hende i otro, pero no a base ku laga nos bisa un pashènt ku sikkelcel mester haña un bakuna spesial. Dus ningun problema pa haña bakuna di Pfizer. Siguiente pregunta, un persona ku ta duna lechi di pechu Por ricibi bacuna? Sí, e por, sí. Pasobra e bacuna no ta, te na ora e pasa, e e producto pasa mes, no ta un problema. No tin nada den e bacuna cu por afecta e lechi ni e mama. Mi a ricibi mi prome bacuna. Uso di remedi manera Cataflan por tin efecto riba e bacuna? No. No. No, paso Cataflam ta un anti-inflamatorio. Un bakuna ta traha antikuerpo, anti-inflamatorio, nan ta bai bon ku otro. Siguiente pregunta, Mi mama ku mi ta tin sita mesun dia i ora. Un mester bai Sambil i e otro mester bai Sehos. Kiko mester hasi? Sí, no, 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 laga nos, no, no, mi ta komprendé ta ta dor di e kambio aki, Algun hende ta bai haña last di di e kambio. Pero no lubida ku ora bo ta papia di public health, ku bo ta bakunando un pais, bo tin ku kambia strategia pa bienestar di e mayoria. Nos, bo no a kai afó, nos no ta keda sin bakuná bo. Karga ku nos, pasobra nos tin ku siña pensa den nos i no den ami. E ta fafelu, nos ta komprendé, sorry, pero ban pensa den terminonan di nos, anto ta p'esei e kambionan aki. Mi tin un pregunta. Boso a bisa hoy ku awoki bosan ta stretch e esnan ku ta bai bakuna ku seis siman, no? Hendenan ku tin afsprak ku tin di djes kuminsando djasabra awo, anto nan ya dos fecha kaba. Seka nan tambe ta e kambia òf di nan ta keda mesun kos? E ta keda mesun kos. Sí, sí. Fo'i djaluna, tur hende ku registrá fo'i djaluna ta haña dos afsprak, unu ku seis siman. Siguiente pregunta. Segun ku ta bakuná, e kontagio ta subi. Please, sali bisa esaki i splika e asuntu na plaka chikí. So, e ta, e ta hopi fásil. E ta un eror, no sa ku e, e, mi no por ta konsiso den esaki, pasobra e ta biba den pueblo, anto E mi ta tin, importante, e ta si. importante. Adelante, dòkter, si. Loke tin den e bakuna, loke tin den e bakuna No ta loke nos ta test. E palito ei ku ta bai den nanish ku garganta di e PCR test ta test riba sierto parti di e virus. E bakuna tin un recept digital ku pa kasualidat, ku pa kasualidat na Kòrsou nos ta bakunando anto e sifranan ta subi ta pasobra di nos mes. komportashon ku a hinka nos den e labatiba aki. Pasobra na Merka, ku na Zuid Afrika, ku na otro pais ora nan a bakuná, sifranan no a subi. Seka nos ta un kasualidat, no kere ami subi wak e sifranan na Merka, un ta momentu ku bakunashon a subi, e sifranan a subi. Nos komportashon no tabata korekto, nos mester ta responsabel, onesto ku nos mes, anto nos ta ei pa yuda otro, nos ta ei sali afó. Pero e bakuna no ta subi e kasonan, e no ta subi e tèstnan positivo, nos no ta brua pampuna ku zeti brek dor di otro, paso ta pampuna ta pampuna, zeti brek zeti brek, ta dos kos diferente, di nada di aber ku otro. Laat mi añadi un tiki mas riba esei, pasobra M'a mira eseinan tambe. Si bo mira e sifranan ku ta subi, anto nan a bisa kuantu hende a muri, kuantu hende a bai hospital. Ora bo bai wak e hendenan, niun hende no ta bakuná. Ora bo bai wak e edat di hendenan, pasobra nos ta hañando mas hende hóben tambe den hospital, nan tabata ni nes riba lista pa wòrdu bakuná. Ke men tur e hazaña ku nan a hasi pa pone tur e sifranan ei ta djis pa mustra manera dòkter semper a bisa ku bo aktitut Ketu bai ta un faktor hopi importante i e ehèmpel di Merka tambe nos por usa, pasobra na e Merka, na Merka nos sa ku bakunanan a wòrdu kuminsá a kor duná na na un nivel hopi haltu. Pero diferente estado na Merka a disidí ku nan si ta habri nan pakusnan, nan si ta kita mondkapje etsetera, anto e e estado ku no a introdusí esei su sifranan ta bahando ketu bai I esunnan ku a tuma e desishon di no komportá nan mes, nan sifranan a kuminsá subri. Ke ben asta einan nos tin un ehèmpel ku komportashon ta sumamente esensial. Atrobe, bakunashon no ta sòru pa hendenan bira malu, esunnan ku a bira malu no tabata esunnan ku a wòrdu bakuná. Anto ta bon ku nos a kuminsá ku e bakunashon, pasobra asina nos por a protehá e zorgmedewerkers i ademas e zestigplusser ku no ta nan ta masalmente awor aki den hospital. E siguiente pregunta, Kiko por ta e konsekuensia médiko den kaso ku bo haña bo promé bakuna di Pfizer i na momento di bo segundo bakuna no tin Pfizer, solamente un otro bakuna? Esei no ta posibel pasobra ora nos ta traha e afsprakennan nos ta tene kuenta ku esei. Dus bo por maginá ku ora mi registrá awe nos ta tene kuenta ku abo mester dos. Dus aska esei nos ta tene kuenta kuné. Dus señor Reunion no mester tin miedu ku paña bo promé bakuna dor kisá e siman no tin pa bo, pasobra nos ta reservá bo bakuna. Es mas, manera mi a indiká, nos haña tres zending kaba. Dus nos di dos zending tin nòmber di fam kaba. Pasobra hendenan no a bini na turno, pero nos ta keda ward'é pa bo por haña. Siguiente pregunta si e otro dokternan no ke aporta riba lokual ku a wòrdu bisa aki? E ta e ta klarito. Ok. Klarito. E ta un si grandi. E ta un si grandi. No, e ta un no grandi. Si, si Siguiente no. pregunta. Siguiente pregunta. Si tin dos hende òf mas ta biba huntu i algun si ta bai tuma bakuna i algun no, kiko esaki por ta nifiká pa esnan ku no bakuná? Bon, e e no ta, bo ta, nos ta papiando di hende ku ta biba huntu, pero eigenlijk bon por wak un kaso, e no ta kambia nada, paso tur hendenan ki tin ku sali nan kas bai trabou, bai skol. Esunnan ku ta bakuná ta hon mas mihó protegé, anto esunnan ku no bakuná no. Echo ta keda ku si e dosnan ku no ta bakuná, nan no skohe mama, tata, dos yu. Paso tur fi kuenti mucha ta kuminsá asina tòg, un dia ta tin un mama, un tata, dos yu. Mama, tata, dos yu, Mama ku yu no a bakuná tata ku yu sí. Mama ku yu ku no ta bakuná sali kaya pega ku covid, nan ta bai pas'é e virus over pa e dosnan bakuná pero nan tin nan protekshon kaba. Dus nan dos lo no bira malu i otro dosnan sí. Mi tin un pregunta. Melissa. Na e sifra mágiko di 120 mil nos por yama mondkapje ayo? Ora bo yega na herd immunity, e ora ei nos por kuminsá baha tur e medidanan ku nos tabata tin. Esei ta un sí rotundo, ke men di 120. Sí, sí. Grandi, grandi. Kòrda e dambòrt, dambòrt. Sí. Pero e ora ei ki ta represent, kiko ta signifiká pa turistanan ku ta bini? Nan tambe por, nos por risibí nan sin ningun problema? E ta asta un ventaha pa nos si nos yega na herd immunity i lié, i nos por, pasobra nos tin ku realisá ku bakuna ta skars rònt mundu. Den Karibe kasi niun isla no ta yando bakuna awor aki. Ke men si nos por hasi uso di e oportunidat, imaginá bo ku komo pais nos a yega herd immunity, ku nos por bisa turistanan ku ta protegé, Bin Kòrsou, nos sí por ofresé bo algu. Bo no por bai niun otro kaminda pasobra tur e paisnan ei tin covid ainda. Ke men, laga nos realisá esei pasobra e bakuna no ta solamente pa nos salú, pero e ta habri nos ekonomia atrobe. E siguiente pregunta, Por kome normal promé ku bai risibí bakuna? Sigur ku sí, no tin niun restrikshon. Úniko kos ta importante pa sa, ta un grupo chikitu di hende kome, bebe normal, sí. Remedi kontra alergia, tin hende ku mester usa e remedinan aki tur dia. Masha tiki hende nan ta. Echo ta ku nos ta pidi bo pa e dia ku bo ta bin no bebe remedi. E ta sona nèt kontraproduktivo, no? Sin bakuna tin un chèns chikí di duna bo alergia dikon no usa remedi promé. Hopi simpel. E reakshon anafiláktiko ta kuminsá ku hopi be grawatashi. Si bo bebe remedi alérgiko promé, e grawatashi ei bon ta sintié, e dòkter ku ta opservá bo no ta mir'é, Kaminda e parti di preshon ku ta baha, ku pulmon ku ta sera ta sigui dor gewoon. Bo ta haña un delay den e tempu di diagnosis, e tempu di detektá ku bo ta birando hopi malu. Atrobe nos papiando di dos hende. Ni e dos hende ni nos un ke pekoi pasa kuné. Dus si bo ta usa remedi pa alergia tur dia, no us'ele, anto bo ta us'ele mas o menos un ora despues, no problem. Danki dòkter Semper. Mi ta bai pa e siguiente pregunta, e ta bisa lo siguiente. Ta bèrdat ku personanan ku tin obesitas e bakuna no ta traha optimal serka nan? Absolutamente ku no ta bèrdat. Juist nan nos ke pa bakuná, juist nan ta haña mesun protekshon ku tur hende, pasobra obesitas, sobrepeso, ta un riesgo serka covid pa bo bira hopi malu si bo haña e vírus. Pues, por fabor, bin bakuná, anto serka nan e ta traha mesun bon. Sí, e siguiente pregunta bisa, kiko por hasi kontra di e sentimentu di malestar ku dòkter Semper ta splika over di djele ora tunei ku ta surgi komo efekto di e bakuna? Bon, mi tin dos kontesta. Un pa tur hende anto un ki ami ta hasi. Mi ta bira wak mi kasá ku un kari duele, anto mi ta gaña hunga hopi malu. Bo sa, mimu, manera mayoria di hòmber ta hasi. Anto kere mi hopi be tin e sopi di di e sopi ta yega kama. Esei ta mi teknika. O si bo san purbe na kas kabayeros nan bo san ya bo san den problema bisa señora ta mi di. Esei ta un posibilidat pa atende. Pero naturalmente sintimentunan di simptomanan ku grip, dolor di kurpa, kentura etcetera hopi be mil miligram di paracetamol ta mas ku sufisiente. En ta Pasa tur kos, pero no lubida ku e sintimentu aki ta no ta mas ku bintikuater ora serka gran mayoria di hende. Un òf dos paracetamol di mil miligram ta mas ku sufisiente, bebe hopi awa, fruta, bèrdura, bo ta bai ta okey. Mi tin un pregunta, solamente paracetamol no por tuma nada mas fuerte? Pasobra en konekshon ku ta kòrda bo un bakuna tuma ke no. No, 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 wak, paracetamol den gran mayoria ta sufisiente. Den gran mayoria. Mayoria hende, nan nos kuminsá ku e echosnan. Mayoria hende no mester tuma nada pasobra e símtomanan no ta dje erg. E otro gran mayoria ku mester algu, paracetamol ta sufisiente, pero si bo tin mag di tuma un antiinflamatorio manera Brufen, Voltaren, Diclofenac, Cataflam, etc. Tin mag. Pero hopi be bo no tin mester yega einan. Ki mi ta purba splika? Si bo ke paga un bela den bo kas, bo no tin mester yama brandweer. Mesun kos. E men e símtomanan aki kuminsá ku algu simpel. E siguiente pregunta ta zona di e forma aki, Kon largo mester warda despues di un operashon promé ku por bai tuma bakuna? Sí, esei nos tin na teoretikamente pa e bakuna mes niun rato. Nos ta bisa si denter di e próksimo 48 ora Despues di tuma e bakuna, bo tin operashon nos ta wanta. Mesora despues di operashon nos ta skohe pa wanta atrobe pa mesun motibu. Ora bo bai operá, despues di operashon bo por haña komplikashon di operashon. Hopi be kon e ta kuminsá, kentura, doló di kurpa, etsetera. Awor si bo bai operá anto tuma bakuna muchu lie, e shirurg no sa ku ta bakuna òf ta su trabou tin efektonan sekundario riba bo, dus nos ta split e koi. P'esei, sigur, despues di un operashon, mayoria bia nos ta warda te ora bo sali for e hospital ku bo a rekuperá bon, no tin un kantidat di tempu mará, pero pa un operashon despues di bakuna sí nos ta pidi bo 48 ora mínimo. Ke men di denter di 48 ora nos ta wanta laga bo operá pa saba e bakuna. Danki dòkter. E siguiente pregunta ta bisa lo siguiente, Splika atrobe dikon mucha bou di diesocho aña no ta òf por wòrdu bakuná. Bon, nan no ta, nan no ta wòrdu, no no por wòrdu, pero e análisisnan sientífiko a has a hasi análisis riba hende di diesocho òf dieseis aña pariba. Moderna a hasié ku dieseis aña i Pfizer a hasié ku diesocho aña. Esei ta nifiká ku e e análisis sientífiko pa mucha no ta kla ainda. Esei ta na kaminda awor aki, ke men awor aki ke ta na kaminda nos ta bezig ta mirando e resultadonan, e resultadonan ta positivo, pero ainda nos tin ku warda meskos ku e damasnan na estado, nos tin ku warda pa e resultadonan ei ta aden, asina nan ta den e muchanan tambe por wòrdu bakuná. Esaki ta un dje motibunan tambe dikon e e e aprobashon di e bakunanan a kaba asina lié. Si bo tin purá, bo ta kuminsá hasi investigashon riba e gruponan mas vurnerabel. Nos sa ku mayoria mucha bou di diesocho, bou di dieseis, si nan haña covid, mayoria di nan ta bai ta okey. Ke men den e kuadro di mundial pa speed up e proses, a skohe pa laga e grupo ei ku no ta bira hopi malu afó, pa esunnan mas grandi ku si ta vulnerabel por yega na e bakuna, anto manera Professor Duits a bisa, awor e e esei ta bezig pa nos haña e sifranan. E loke ta bisa di mucha ku nan no ta bira malu, e e teoria ta ta ketu bai vigente apesar ku ku e E cov e virus a cambia? Corda cu dia e investigacion a subi pa a cuminsa den vacunanan aki den februari, maart aña pasa, un ta tin British variant, Brazilian variant. Dus loke bo ta puntrando awor aki, ainda nos ta mira cu e variantenan aki no ta haci mucha hopi yong, bou di dieseis aña, hopi malu na e grado cu ta siendo entre cuarenta cu sesenta awor aki. Dus Atrobe, trempan den e proseso pa duna palabra, pero tur kos ta mustra ku ainda muchanan ta hopi safe. Muchanan semper den e kuadro di coronavirus ta mihó protehá ku hende, laga nos bisa, mas adulto, i nos ta mira esei na tur manera tambe ke tur ku ku e mutantenan trouwens tambe. Pasobra nos ta papiando di hende mas hóben, nos ta papiando di hende 30 pa 40 aña, pero nos ta papiando awor aki di mucha. Anto e muchanan ei ke tur bai ta bon protegí, ke men den e lista ku mester bini, nan tin ku bin sí, pero nan ta bini a base di atrobe di e kautela ku nos tin semper den medisina i den siensia, nos no ta hasi algu pa loko. Un ta pasobra di e grupo ei nos no tin sifra i e otronan si ta bon, nos ta bisa dal bai numa. Siguiente pregunta, Lo ta posibel pa digital nomads di Hulanda bakuná na Kòrsou? Mi ta na Kòrsou for di ougùstùs i por lo pronto mi ke keda aki. Kiko mi tin ku hasi? Kiko ta mi posibilidatnan? Esei ta e grupo ku nos ta yama, no sé pasobra tin un grupo grandi, e digital nomads ta bai kai den dje i esaki ta reglá kaba. Nos ta yama nan overwinteraars. Bo tin un grupo grandi di hendenan djafó, mayoria ta di Hulanda, ku ta bin biba kuater, seis luna na Kòrsou. Nan ta parti di nos sosiedat, nos tin ku protehá nan. Tin algun requirements ku nan mester tin, por ehèmpel un pasport bálido. Nos a kuminsá ku pasport hulandes, pero awor aki no ta importá kalke pasport. Bo mester por proba ku bo ta kuater luna òf mas na Kòrsou. Bo mester por proba ku bo tin bo seguro den eksterior reglá serka nos. Asina tin dos tres pida kos mas, bakuna punt cw, bakuna dot cw, pa esunnan e digital nomads nan ku ta papia ingles. Subi nan, nos tin tur splikashon, anto naturalmente telefon nuebe tres kuater sinku sesenta di nos operadoranan ta ei pa splika bo na granito ki bo mester, pues si. Siguiente pregunta, Personal di kasnan di kuido i habitantenan mester a pasa angua kaba? Sí, nan ta na turno, anto nan tin nos atencion. Es mas, e siman aki atrobe nos ta di bishita na diferente casnan pa wordo bacuna. Ke men di kiko por hasi si dado caso un den momento cu tabata tin nan nan beurt pa hasi esaki a perde e e oportunidad ey? Kiko? No, no, nos tin un, No, nos no tin perdemento di oportunidad den esaki, sí. Tur hende ta yega na beurt. Bo tin un mobile team. Loke nos ta hasiendo, nos a parti e kasnan di kuido den kasnan di kuido grandi ku kasnan di kuido chikitu. Un kas di kuido chikitu, por ehèmpel, por tin seis òf ocho, anto bo tin esunnan grandi manera Habaai, por ehèmpel, tin gewoon mas ku shen hende ei den huntu ku personal. Nos ta kuminsá ku esunnan grandi, pasobra kòrda bon tin un protokòl di safety i kon ta take care di e bakuna mes ora ta transport'é. Ta henter un manual. Bo ta preferá kuminsá si kusunan grandi, Bethesda, Habaai etc. Akapará eseinan, anto despues nos nos tin nan tur riba lista kaba. Nos ta bai pone dos tres chikitu huntu riba un dia, anto pa nos pasa. Pasobra no lubida ku ora ta transportá e bakuna ku ta ku akompañamentu di polis e kos aki ta bai na Merka kaba nan a tira atrako riba un transporte di di e bakuna. E bakuna ta hopi kodisiá, hopi hende ker'é, meskos ku hende ker'é pero mayoria hende ke e bakuna. Dus bo mester tene bo seguridad, bo mester tene bo protocol in place. Nos no a lubida niun hende, nos team mobil ta yega cerca boso tambe, pero laga nos cuminsa cu e masa. Anto mi kier a añadí, nos tin nos dòkter Aya McDonald's ku ta enkargá spesialmente pa ta den kontakto estrecho ku tur e kasnan di kuido, anto e mes ta zòru pa keda den kontakto, anto mi ta kere pa awor aki el a tuma kontakto ku tur kaba, anto e ta plan nan in, pues nos ta on top of it. Desafortunadamente mi tin bai pa mi ultimo pregunta, pasobra si no nos director tecnico ta bai shut us down un bes aki. Dokter, splica nos un bia mas e asunto di peg aki cu tin den e bacuna. Si. E bacuna ta consisti di diesun ingrediente. Asociacion di Alergologonan Europeo, 10,000 di nan, a haci varios investigacion riba tur diesun ingrediente. 10,000 cientifico. Nan a detecta cu di e diesun ingredientenan den bacuna di Pfizer, ta un ingrediente por duna un reaccion alergico. E yama polyethyleenglycol, su su abreviacion ta PEG. Anto esaki ta esun ingrediente cu tin den baby wipes, varios zetpil y make-up cu nos damanan y cierto cabayero ta usa. Aftershave lotion, body lotion tin ne den varios di e con aki. Dus bo no mester tin miedu pasobra bo ta usando PEG masha dia, masha aña sin cu bo sa. Ta hoel aña nomber cu cara pa motibu di e bacuna ta bira famoso. E ta tey tur tempu. Keda rustig, un pa dos hende nos ta schat cu por ta asina alergico cu mester bin intervencion medico. Nos ta prepara pa cuater pareu. Anto si e bin. Tuma nos palabra, bosan ta bai toke. Bueno, nos a ricibi masha masha hopi pregunta mes, pero lamentablemente nos tin cu corta e tempo di awe. Sin embargo, durante di e siman cu ta bini aki, e cuater simannan cu ta sigui aki, nos dokternan lo ta na diferente emisora, radio, television, dunando informacion y contestando pregunta. Mi ke pasa tog un rato riba un itinerario cu ta existi, cu ta indica na unda e dokternan ta bai ta Ki dia? Tele Curaçao mòru bon dia djaluna di ocho ora i 45 òf kuarto pa nuebe di meinta no. Margaretha Radio Margaretha notisia djaluna tambe ocho ora i meinta pa entre ocho ora ku kuarto pasá di ocho di meinta. Radio Paradise tambe djaluna dies or 40 PM prime time. TV 13 mainta tambe djamars awo nuebe ora i meinta. Radio Actief, mi no conoce radio aki wak un rato. Radio Actief, DJ Monty, djamars dies or AM, 88 Rock Kòrsou, David i Maudy, esaki ta djarason ocho or i dies di mainta. TCFM Morning Threesome, djarason Shete or 30 di meinta, TV 13, We Talk, djarason, dos 30 of mitad di tres di merdia. 086, Gonzalo Cuales, djaweps awor, dies or 30 AM, mitad di diesun di meinta, Rumbera, djaweps, sinku or 30, mitad di seis, tambe di tardi, Tele Curaçao, bo trae merdia, djaweps, dos or 45 di atardi. Dje forma aki nos tin ku bai yega na klousura di e programa di awe. Mi ke kòrda tur hende ku bo por sigui manda bo preguntanan na www.gobierno.cw slash pregunta. No, e telefòn ku nos ta usa awe ku ta sinku bintikuater dieskuater dieskuater lo no ta aktivá mas pa awe. Anto mi ke kòrda tur hende ku nos to bai tin tambe Ku Dios ke otro mañan un forte aviso spesial dediká riba e mesun tópiko aki, Kòrsou ta bakuná. Por último, mi ke duna danki na dòkter Ashley Duits, dòkter Jerry Semper i tambe na señora, mi a pèrdè e nòmber awor, Lydia Regina, kende ta e botikaria ku tambe ta pertenesé na e grupo di bakunashon. Un danki grandi tambe na mi kolaboradó di awe, mi kolega stimá Melissa Hayer, i laga nos bisa te e próksimo okashon. Pasa un bon atardi. Gobièrnu di Kòrsou ta invitá bo pa sintonisá un edishon speshal di Fòrti Habrí, kaminda lo trata preguntanan i preokupashonnan tokante bakunashon na Kòrsou. Miembronan di nos komunidat lo dialogá ku nos ekspertonan lokal tokante e tópiko. Sintonisá nos djaweps anochi pa mitar di shete Fòrti Habrí Live via e kanalnan ofishal di Gobièrnu di Kòrsou, Tele Curaçao, Televishon Dirèkt i Nos Pais Television.